أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل القرآن، وفي القرآن قصص. والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ngamdjibu ze salamu zahanyu nambe wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ze salamu mzirawo nyontsi pia, ngamzidjibu nambe wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Emndru wa handani ya rasalamu ngeridjo undjiyo harimwa etemu yahatru ya leo. Leo ngarelezao ndeze miujuza zahe mitrume. Ya salam. Les miracles des prophètes. Haina mtrume yadja duniani, hanikwa miujuza za honeso wandru wahahe wakubali uka ye mtrume. Iyo nde mada yahatru ya leo, randzo riyelewe bo watukufu. Ndeze miujuza zanikwa mitrume. Ye mitrume wanikiwa miujuza hindri? Haina mtrume ngena miujuza wahahe, watsunikwa mndrwadji. Chaque prophète, haina mtrume ngena miujuza, miracle zahahe, yanikiwa ni Mungu zatsunikwa mtrume mndrwadji. Ngarandzo riwone ze miracle, ze miujuza zanikwa mitrume. Hauka situation kedjaka nyangu. Ye situation yahe mitrume ika ndziro, ika ubidi miujuza. Za bari ndrini, ngaridjo uwona. Iyo nde mada yahatru ikao ngedjo urenga lera wa nusu au 1 heure de temps na 20 minutes, au 1 heure de temps na 30 minutes, bo watukufu. Haizo, yapvo karitsutsaha rimrengeni wakati mwindji, ngaridjo handisa edarasa pvasa, sha tsika utsaha nimwambiyeni uka emndru wa handani ya rasalamu duniani, eka mndru ahuzisa, c'est qui le première personne qui a dit assalamu alaikum? Si quelqu'un, eka ngapvo mndru yahuzisa suala ukana emndru ya rasalamu handani duniani ndo, esheleka huzisiwa, awe mwana hahuzisa, uka c'est quoi assalamu alaikum, c'est qui e yatrende ya rasalamu duniani ndo, usubutu mwambiye uka emndru wa handani yatrende ya rasalamu duniani, mbaba hatru Adamu alayhi salam. Ne yaka umwambiye salamu iyo, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yayireye emalaika. Emalaika wo ndo wamdjibu waendjeza wa rahmatullahi wa barakatuh. Sha Adamu mbaba hatru hamba assalamu alaikum. Ye malaika waka humreponde wamba wa alaikum salam. Wamwambiya wa alaika salam, wa alaikum salam, wa rahmatullahi wa barakatuh. Namnadje Adamu yaka ureye malaika salamu? Sheleka mndru ahuzisiwe salamu iyo, utsudjo fikiri uka pvanu salamu inu idjo wakata mtrume basi. Non. Utsudjo dhwani uka pvanu salamu inu itsodjo wakata mtrume Muhammad salam basi. Non, non. Inu yandisa randzi Adamu e salamu, ze salamu ze. Wakati Mnyezi Mungu yaumba Adamu, yamtriya ye roho, e roho yandisa undjiya ho itswani, ye roho ya mbaba hatru Adamu yandisa undjiya, yandisa ho itswani, udzuba, halafu idzubu harimwa ematso, ematso yabuha. Mbaba hatru Adamu haono ezindru zilo mbepvoni, ye roho idzubu harimwa owengwe nde cerveau, mbaba hatru Adamu e roho ikandza ibuje, ikantsi ndro, mbaba hatru Adamu hasamua, hafanya its, hasamua. Mnyezi Mungu hambiya Adamu ka qul alhamdulillah, amba alhamdulillah. Pvesa wambe alhamdulillah. Apvahe Adamu amba alhamdulillah. Adamu e roho uwengwe pvo wahadja, watuliya. Wasa wakantsi harumwa she itswa, she itswa kamili shindjiya ye roho. Halafu Adamu hasamuma. Mnyezi Mungu hamwambiya yambe, "Alhamdulillah." Sababu ndri, ye nde mana Mtrume swallallahu alaihi wasallam yamba ukana, eka mndru hasamua, eka usamua hamba, il faut dire alhamdulillah. Ngodjo hamba, ngamuhimidio Mnyezi Mungu, je remercie Allah. Ye ulo à côté, ye ulo bavuni yahaho, ngandzo yambe, yarhamukallah. Mnyezi Mungu na urehemu, yake udjumwa hurehemu. Ngodjo mwambiya, yarhamukallah. Apvo kena ukiri wambe, sha tsihimidiya Mungu ho rohoni. Non. Lazima wambe, e ulo pvala yishiye, utsudjo amba, sha tsamba alhamdulillahi, mais dans mon cœur. Non, non, non. Lazima rishiye. Mtrume hamba, إذا عطس فحمد الله. Ika hasamua mwishiya hahimidiya Mungu. فشمته, ngandzo rimwambiye, yarhamukallah, Mungu na urehemu. Pvahe wola yasamua yambiwa, yarhamukallah, ngandzo pvahe yambe, yahwambiye, يهديكم الله ويصلح بالكم. Mnyezi Mungu na mwokoweni pvanyu, yamlekezizeni ze ndrongo zahanyu. Ngodjo djibu wola yahwambiye, yarhamukallah, umwambiye, يهديكم الله ويصلح بالكم. Sababu ndri nizo, hauka mbaba hatru Adamu pvala owengwe, edamu, yani, ye akili ikantsi. Heni sa mndru yasamua. Ika usamua, pvala ukandza ufe bo mze. Bofu, tsuhwambiya. Wakati ye roho yaka undjiya mbaba hatru Adamu, yandja harumwa wengwe. Ye roho wahidu yandza idéplace. Pvoko c'est la première fois ye roho indjiya harumwa mwanadamu. Iyo nde première fois. Iyo nde mara ya handa roho isingi harumwa mwili wa mwanadamu. Pvapvo roho wakati yengi harumwa uwengwe cerveau ya Adamu, ikandza idéplace roho, ipva, ikandza ilawe. Halafu ta, ikantsi ndro. Ika mndru asamua, mndru sente force. Uziso wanu kwadjo mbe ka, nyontsi piya ngamdjo ke, ka mndru asamua, wakati utso samua, utso sente force, utso sente manga wena force. Hauka pvala ye roho iwahidu lawa, ta, ikantsi ndro, ye roho i stable, ikantsi ndro. Halafu mndru nguhumidio Mungu pvo yatsuhufa, wambe, alhamdulillah. Ntsikandza nife sha Mungu amba wakati kodjadja, alhamdulillah. Ushadisi? Na apvo contraire, ngodjo parisa wandru, pvanu ndjadiwaza mwandzo nihweleze namna ye salamu yaka hudja mbaba hatru Adamu yaka ure salamu, katwengere ndja harumwa ye thème yaheze miracle za mitrume. Halafu ngodjo parisa uka contraire. Ngapvo wandru wendji, contraire, ngapvo wandru wendji, contraire. Eka wasamua, mndru sente uka ngena force. Pvala kudjafe roho ikantsi ndro. Halafu wo kwahimida Mungu. Ngodjo sha mndru asamua, après ngudjo hwambiya, oh putain, oh putain, merde. Ha? Ipvanu kandza ufe. Wo mndru akandza ufe. E roho ilawe. Mungu yatsuirenga, yamba raho wakati kodjadja, yautriya nvuu na force ya akili yakantsi ndro, kutsuhimida Mungu amba, alhamdulillah. Sha ngwambo putain. La hawla wala quwwata illa billah. Yapvo kudjo sha mndru hasamua ngutso batali, oh là là. Oh là là. Amba oh là là. Oh là là ya hindri. Uyo la, pvanu we mwanadamu dje utso shukura Mungu pvo kandza ufe. Halafu wasa ngodjo shiya mndru ahwambiya pvo yasamua, ngudjo hwambiya santé. Santé, besa iyo santé militaire. Inu santé dayi. Kwamba alhamdulillahi watawa ne santé. Pvanu karitsi harumwa santé militaire, wala karitsi harumwa santé publique, wala karitsi harumwa santé ya hindrini ya urgence l'hôpital. Pvanu karitsi harumwa santé ya urgence l'hôpital, karitsi harumwa santé ya urgence, karitsi harumwa santé militaire, karitsi harumwa santé ya, sha ngandzo wambe alhamdulillah. Sha utsiwone mndru asamua, etse, afia, afia, amba afia, ewa afia, uhedo afia. Hari yapvo, afia, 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 kapvatsi tsu tawa neze afia. Hari yapvo, santé, bonne santé, tawa utawe ne bonne santé, wambe alhamdulillah. Amba alhamdulillah, pvo watsuhufa. Pvahe ulo bavuni yahwambiye, yarhamukallah, Mungu na urehemu, ngawena mo, alhamdulillah. Kudjafa, alhamdulillah. E ulo bavuni, e ulo à côté, yatsihwambiye afia, yatsihwambiye santé, yatsihwambiye oh là là, yatsihwambiye unono, nahwambiye yarhamukallah. Yambe Mungu na urehemu. Kudjafa, alhamdu, shukura Mungu, Mungu nake udjumwa hurehemu, pvo watsuhufa, pvo yakangamida mina pvanu ngari hadisiyo, husamua, kudjafa, alhamdulillah, Mungu na urehemu. Hayizo iyo nde maana, pvokao, eka mndru asamua, afanye, mndru hamba, alhamdulillah. Wale hadisi yao, pvahe wola yahwambiye, yarhamukallah. Pvahe urudi umwambiye, pvahe uka, yahdikumullahu wa yuslihu balakum. D'accord. Baada yapvo bo watukufu, kapvatsi uka, à vos souhaits, kapvatsi à vos souhaits. Alhamdulillah. Après tu dis, yarhamukallah. C'est pas à vos souhaits. Et santé, à vos souhaits. Kapvatsi za à vos souhaits, wala à vos souhaits, wala non. Non, non, himida Mungu bo watsuhufa, ye ulo bavuni pvahe ya uhombele dua, wahifadhwi ya watsuhufa. Ntsondza ndo répéter, ndo répéter, bo wandru ritsi répéter, hayizo mbaba hatru Adamu, bo yasa yatrilwa ye roho. Mbaba hatru Adamu bo yasa yatrilwa ye roho, ye roho ya waswili ho mbani, ndo mbani. Ye roho rakedja waswili ho minduni, ye roho iwaswili harimwa ye mba, nde mba, le ventre. Halafu she itswa ngashidisao, ezifuba ngazidisao, mihono ngedisao, ye mindu raketsudisa, ye mindu raha. Ye mindu kayitsu bouger, ye mindu kayitsudisa, ye roho iwaswili ho mbani. Basi mbaba hatru Adamu bo yangaliye ezindru zilo mbepvoni, hatsotamani, hatsoswa ni ndzaya. Raha ye roho kayidja timu ho minduni. Raha ye roho kayidja timu yaso minduni. Basi ye roho hoso mbani, ye marumbo ya mbaba hatru Adamu yatso, brr, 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 yatso demander amba, ye pvanu ezindru zinu raha ntsula mbapvi pvanu audje. Hatsona. Yo nde mana Mwenyezi Mungu hamba, خلق الإنسان من عجل. Mwanadamu haumbwa na haraka. Ndrongoo za ulamba hindru. Ayi, izo mbaba hatru Adamu nde yarifundisa zo ka mdru kafanya mza. Ndrongoo za ulamba hindru. Ulamba hindru. Ah, iyo tawa mbaba hatru Adamu. Iyo kadjamidza ye roho iwaswili ho minduni. Ye roho kalisha, kalinda roho iwaswili minduni. No, roho iwaswili harimwa mimba tu direct, angalia shahula sha mpevoni pvala, ada ayi, atsasila gwayi. Basi djedje shahula shinu rasa karisila djedje. Ambilwa ayi, pvanu raha ye roho kayidja timu. Pvanu raha ye roho. Pvanu raha ye roho kayidja so minduni. Mbaba hatru Adamu akauha, ewa, pvanu mindu raketsudisa. Ewa, pvanu raha. Pvanu raha, pvanu kuna kaudjuwa udjuhe. Pvanu kuna kaudjuwa udjuhe. Pvanu ye roho iwaswili ndo mbani. Mbaba hatru Adamu ani kadjado linda subiri ye roho indje minduni ya windrini ambashe. Mbale mbeno mdja izo. Mdzaya ndrongoo ndziro, mdzaya utowa akili, mdzaya utowa akili, mdzaya tsi mdru mwangu, yo nde mana pvoko usiku wa leo, ramba ashe narimidze mbapvi, wandru wawahi e magharibi yadje, e yawahi yaswali yale mna hindru, ule kawo hasawa haswala pvasa, besho akadja wahi yafunguwa sha, ngudjo dola mna hindru yeshile darasa, pvo wandru wafungo wendji, wanitsaha uka bo fuka radhi, ba ngodjo leo rifunguze suna, yapvo karadhi darasa iretare mbapvi, ili pvo magharibi dje ba ngodjuo, ye marumbo, butu, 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 ne marumbo, ba ngutsamba ashe, yapvo tsimwelewani. Ye ngodjo mbaba hatru Adamu randzi na wo mbaba hatru Adamu, ha? Yamba ukana, yapvo, mbaba hatru Adamu, fatuze sisa, izo tsimwelewani, eh? Ritsido heleana usiu ba ndzaya tsi mdru mwema, ndzaya mdru wa budja, ndzaya tsi mdru wa, ndzaya mdru wa budja. Izo, narendele bo watukufu. Mbaba hatru Adamu yasatilwe roho yadjuha, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamwambia uka enda wareye salamu o wandru wala. Halafu ye le djawabu wadjo hudjibu, iyo nde salamu nde namna mdjo dola uliana o wana haho wontsi pia, wadjo amini Mungu, waamini ye mitrume, iyo nde namna mdjo dola uliana. Mwelewe hadisi yao. Mbaba hatru Adamu hodjuha, haono wandru walo husoni mwahe, wala malaika. Wala malaika, Mnyezi Mungu yawaumba, Mnyezi Mungu hambia mbaba hatru Adamu, yende yawalaulie, yawareye salamu. Mbaba hatru Adamu hatsengela pvala, hawambia, "Assalamu alaikum." Hawareya, amani dju yahanyu, hareye malaika amba, "Assalamu alaikum." Mungu ndiye amwambia ambe keli, "Assalamu alaikum." Pvahe malaika, wakaudjibu mbaba hatru Adamu, wamwambia ukana, "Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh." Ze amani za Mungu nazihwendelee bo Adamu, ne ze baraka za Mungu, ne ze rahma zahahe nazimwendelee. Pvahe Mnyezi Mungu hambia mbaba hatru Adamu ka, "Hadha huwa salam laka wa li abnaik." Iyo nde salamu mdjo dola uliana rawe ro wana mdjo kauzaya. Yapvo ndo mahala handani pvwaka handisa salamu duniani. Mdru atsidja hadalo hashangazi. Ipvo ne salamu inu ya Warabu, intsi ya Warabu. Utsidja hurwa salamu, wandru wadjo fikiri uka, ipvo nuwe Mwarabu, ngodora salamu, intsi ya Warabu e salamu. Inu ya ho usilamu. Eyambiwa yayambe Adamu mbaba hatru. Ne yamwambia yayire Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ne yakauredjeze salamu nde malaika waumbwa ni Mnyezi Mungu ndo waredjeza wamwambia, "Wa alaikumu salamu wa rahmatullahi wa barakatuh." Msamwelewa e salamu inu bo watukufu, yapvo apvasa ngaridjo undjia oharimwa ze miracle. Nde ze miujuza zahe mitrume, riwone e mitrume, ze miujuza zahao wakauzifanya, ne ze miujuza zahao, ngaridjo undjia pvasa ili ritsidjo doletsa, ili ritsidjo répéter, sha ngaridjo ubushiria wananyasi warere ya message uka ngwatabihao ko usiku wa leo, kwana uwahi wadunge darasa en direct, hauka wakati unu ngwao ho ndziani, ntsudjua besera kwadja waswili wanere ya message, ngasina wandru wako udunge darasa, ngapvo wanaume na wanawashe, mengoni mwao mwanamshe wahatru wambwa Arfati Salimu Daud, amfikiri pvala, Arfati Salimu, tsidji Dauda, tsidji Daudu, je sais pas, sha mfikiri ndeke liyo, Arfati Salimu, omwisizoni Dauda, ou Dauda, comme ça, waripveshe ya message, waridjuliza uka ngwao ho ndziani, harimwa le bisi, ngwasi ngwendao Madinatul Munawwara, wende ohedji, wadjo ulawa ohedji yapvo Madina, wayende Maka oharimwa ehedji. Haizo waripvesha message, waripara, warambia uka fundi leo karina kauwahirika yo harimwa e darasa, nasi ngasina hamu, hauka ngaridjo uwaswili retard, yapvo si handza ridunge direct, eka riwaswili, ridjo kari ndjo oleteli, ridjo kari dungu direct, hauka ngapvo wandru wadjihundrao Maka, wendji wako udunge darasa hatru inu ngwadjihundrao Maka, Madina, Jida, Damam, wa udunga ze darasa zinu tsena en direct, haizo ngwelezo uka randzi ngwadjo koko harimwa e bisi ho ndziani, ngiyo ndziro, ngeyo ndziro, kwana kaushinda wadunge e darasa, haizo ngariwatoleyao fatiha pvao, Mnyezi Mungu yawanike hedji ya makubul, Mnyezi Mungu yawanike hedji ya kheri, Mnyezi Mungu yawadjaaliye hedji yahawo ikubaliwa, wanashe hatru wao ze Arfat Salimu wao wako udunga ze darasa, nano wanaume pvao ikao wadunga na hwenda iho hedji, Mnyezi Mungu yawakubaliye ze hedji zahao wontsi pia, Mnyezi Mungu yawahifadhi na mabaya, Mnyezi Mungu yawanike hedji makubul, Mnyezi Mungu yawanike za kheri, Mnyezi Mungu yadjaaliye owasaya pvao, Mungu yawakusudiye nyontsi pia, nasi pvatru Mungu yarikusudiye, yamkusudiyeni, wandru wende wahedji, wahundre hedji idjoka makubul, Mungu yamkusudiyeni, yarikusudiye pvatru, rende rafanye umra, rifanye na hedji tsena, ya Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu yarinike za kheri, Mnyezi Mungu yarinike maesha mema, Mnyezi Mungu yaribariki, yarinike unono na maesha mema, ya Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu yarinike za kheri na unono na baraka, ulo harimwa tabu, Mnyezi Mungu yamtoleze tabu, Mnyezi Mungu yadjaaliye ze ntsukume zinu zike milango ya kheri ohatru dju, ze ntsukume zinu zike mifunguo ya kheri, ze ntsukume zinu zike milango ya kheri. Mnyezi Mungu yadjaaliye ze ntsukume zinu ziribaililiye mariziki mendji ya halali mendji. Mnyezi Mungu yadjaaliye ze ntsukume zinu zikaye baraka haina wandzo yazaye, Mnyezi Mungu yadjaaliye yazaye. Na haina mdru ikao hadjwandza hundre mdrumme, Mnyezi Mungu yadjaaliye yahundre, wala hadjwandza hundre mdrumshe, Mnyezi Mungu yadjaaliye yahundre. Yadjwandza hundre hazi, yadjwandza hundre mapapier, yadjwandza hundre situation, yadjwandza hundre examen, yadjwandza hundre permis, yadjwandza yahundre mdrumme, au yahundre mdrumshe, au yahundre wana. Mnyezi Mungu yadjaaliye yahundre ze haja zahahe. Haina ulona wana, Mungu yalekeze wana wao. Haina ulona haja, Mnyezi Mungu yamnike haja iyo. Sontsi pia rasi ro wadjihundrao ohedji, rasi pvatru ritso hedji, ridungao ze darasa zinu. Mungu yarinike za kheri. اللهم تقبل هذا الدعاء. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. No walo wawade pvao, Mnyezi Mungu yawanike unono pvao, walo wawade, no watabishoni mazeto anao madjini, Mnyezi Mungu yatowe, no walo na masahiro zungoni ya uhusuda, Mungu yazitowe. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا ذا الجلال والإكرام، اللهم سهل لنا أمورنا، وافتح لنا أبواب الخير، وارزق لنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا واستر عيوبنا. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، إنك أنت الله العزيز القهار مجيب الدعوات. اللهم ألف بين قلوبنا وارزقنا ذرية طيبة، ألف بين قلوبنا وارزقنا ذرية طيبة، لا تجعلنا عقيما. اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام وزوار قبر نبيك عليه السلام. اللهم اجعلنا لك شاكرين ولك ذاكرين وفي طاعتك راغبين وعن اللغو معرضين وللزكاة فاعلين وبين الصفا والمروة ساعين وعند جبل الرحمة في عرفة متضرعين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اقض حوائجنا واشف مرضانا واشف مرضانا وسهل لنا أمورنا وتقبل منا أعمالنا الصالحة واغفر لنا جميع ذنوبنا وارزقنا حسن الخاتمة وارزقنا عمرا طويلا مديدا يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام. اغفر لنا ولوالدينا، اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، وبارك لنا مع أولادنا وبناتنا أزواجنا زوجاتنا أهلنا إنك بالإجابة جدير. وبارك لنا ولكل من أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Ngarihimidiyao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngaridjo undjia pvasa ikao karina urenga wakati mwendji rimwambiyani, uka ze darasa ngarandzao ripvunguze, be swa djana, wakati wende mwendji djana, tsidiwaza ndjaka hangaliya ye montre, ndjaka hangaliya ye saya, halafu djana rirenge lera 2:30 za kamili, djana, sha leo ngarombo Mungu ka ritsiletse, rifanye ula wakati rahamba, lera wa nusu basi, ritsendjeze o djumwa yapvo. Hayizo ndeze miujuza zanikiwa emitrume. Inu darasa muhimu, hayina mndru nadjiprépare. Nanga nimtsahoni bo watukufu, hayina mndru ikao haka hanipara, haka utsaha yapveshewa ze dua le dalao, reka nde la uzaya, yapveshewa na barua saidiyo ha Mungu, yatsaha yapveshewa le dalao. Hayina mndru yanipara, au yanipvesha message, ro waniparisa, wasa wanambiya, wanika za adresse, no watsuniparisa. Na ngamdjo mpveshani mna message ulo muhimu, shele mndru yalinde mna message uwo bo watukufu, wala ikao ndo waka walindao le dala, ili niwambiye o usiku wadjo uliparisa o malahoni hawo, insha Allahu Taala, na waishe muhimu usiku wadjo parisa, re la uzaya, ra wala waka utsaha wanoso wana hawo, watuliye, warentsi fikira mbi na udunga groupe mbi na hindrini na mafikira mbi, watuliye, wake odahoni, ne wala wadjo handza wanoso wandru wame hawo, warentsi hodunga wandru washe pvondze iho na fidjo, na hindrini ndo nde rumia ze mali pvondze na mpunda na fidjo na mamvinyo na hindrini na wazade iho, sha wastehi mdrumshe hodahoni, warumile mdrumshe mna riali hodahoni, no wana, wakandza izo, na no walo na problème za mivurano, dawo ne mdrume ne mdrumshe kwatsulawa mivurano, hini sawa ndzo warongoa mna ndrongo mtiti ngwatsungo vurana, o mdru katsina mvitsa ila hotsengele mdrumshe, katsudjisenti à l'aise, katsudjisenti na bwe kange hule ngudjibiwa, ngena furasha etsengela karibu, katsudjisenti à l'aise, malalama ili mdru yanwe, au yamnose, ili waitowe ze nyimani izo, ne ze ndrini izo, reka husuda, reka masahiri, reka mtihani basi wa kimungu, ili Mungu atowe ze mushkila izo. Ngamdjo mnikani mna formation uwo, ili hayina mdru yadjuwe o usiku yadjo uparisa hodahoni hahe. Ile ni mdru yadjuwe o usiku yadjo uwaswili hodahoni hahe, o wasa wanireya ze adresse na wale ikao kwadjanireya sha wanipara, kwadjaniparisa pvao, ili niwambiye enamna wadjo uniparisa haraka, insha Allah Taala. Hayizo watukufu, ngaridjo undjia harimwa ze miracle. Ndeze miujuza zahe mitrume. Ndeze miracle, ndeze miujuza zahe mitrume. Handani ngarandisawo mbaba hatru Adamu yetsi rasulu sha ye nabi. Mbaba hatru Adamu, il faut connaître bien. Yetsi rasul, c'est pas messagerie, mais c'est prophète. Il y a des messageries, il y a tous les prophètes, tous les messageries sont prophètes. Hayina mdru messagerie, yapvo ye nabi. Hayina mtrume ye nabi. Hauka mdru ka nabi rangu nge mdru ahe haka mtrume. Hayizo eka mdru nge mtrume, yapvo nge nabi toujours. Sha mdru djuwa hakaya nabi, sha yatsike mtrume. Fundi releze ndro relewe. Eshele ba mwandzo nambe ze miujuza zahe mitrume. Bo fundi, eleza ndro, ili mwelewe ndro. Fundi eleza ndro, ndje karidjelewa, releza ndro. Ehe, antse fidjo. Yaani, na mwishe ndro. Hayina mtrume, chaque messager. Mtrume, hayina mtrume ye nabi. Sha hayina nabi yetsi mtrume. Mwelewe hadisi kamdjelewa. Yaani, mdru ka nabi rangu nge mdru adjanikwa daraja ya utrume. Mwelewa? Sha eka mdru asa nge Mtrume, yapvo asapvire daraja ya nabii, yapvo nge nabii, halafu nge mtrume tsena. Sha mdru djo haka nabii, basi, sha ye tsi mtrume. Ye différence ndri bo fundi, ili mwelewe ndro, ndjo heleza ze miracle za mitrume. Ye différence ndo uka, ili mwelewe ndro, shele mdru atsudjo danganya bo fundi, mi ntsuelewa pvanu nabii na mtrume dje, ye différence dje. Mwandzo nihwambiye. Ye rasulu na nabii hindri, ye différence messager na prophète hindri. Mwandzo welewe. Chaque messager, toujours lui, c'est prophète et messager. Mais c'est pas tous les prophètes sont messagers, non. Peut-être, tu commences prophète, après tu arrives le deuxième étape, c'est messager. Si tu as vu quelqu'un, c'est messager, ça veut dire lui, c'est prophète et messager. Mais peut-être si tu es prophète seulement, c'est pas messager. Usawelewa hadisi yo? Utsikandza mwelewe e hadisi yo. Yaani, yapvo bo watukufu msamwelewa ndrongoo ka. Nabii, wo mdru yambiwa ndrongoo ni Mungu, yaeleze wandru walo karibu naye, yawambiye za Mungu, sha kadjapvehwa spécial harimwa communauté. Kadjapvehwa harimwa communauté spécial. Ya, wo nabii, kadjapvehwa harimwa communauté. Mfano mbaba hatru Adamu, ye tsi mtrume. Hauka ye mbaba hatru, yapvo djoka mtrume wa communauté nde, pvoko wanadamu piya wona. Hayizo mbaba hatru Adamu, ye nabii, c'est prophète, mais c'est pas messager. Ye tsi mtrume. E mana mtrume, wo nde yapvehwa harimwa kaumu, harimwa communauté, kaumu ya wandru, yende yawambiye obligatoire, yawaamrishe, yambe djau. Wo nde wambwa, pvani nde wambwa messager, mtrume. Hayizo, mdru yambilwa ka yafanye ndjema, yambiye wandru wafanye ndjema basi, sha kadjapvehwa harimwa communauté spéciale. Yeye nde udjuwa, yambiye wandru mbaba djo ushinda, ye mbaba djo djuwa, yare Mungu, ye uparisa habari za loha Mungu, he nabii, ye uparisa habari za loha Mungu, waparisa habari za loha harimwa malaika, sha kadjapvehwa spécial harimwa umma, harimwa communauté, yapvo uwo nabii. Mbaba hatru Adamu ye nabii, ye uparisa habari za loha Mungu, parisa habari za loha malaika, ye udjo hambiya wandru wafanye ndjema, sha kadjapvehwa harimwa ummati. Mwelewa hadisi? He. Halafu, yapvo mtrume wa handani duniani swafi. Ye hambwa mtrume Nuhu. Mtrume Nuhu, c'est le premier messager. Le mtrume wa handani. Sha apvaya yapvo, wakaya manabii, nabii basi. Waka nabii, hama ngapvo mdru ambwa Shithi, wo nabii, Nabillahi Shithi. Sha ye tsi mtrume yapvehwa harimwa communauté. Sha ye haka wahamba ndjema, kaeleza ndjema, kauparisa habari za loha Mungu. Sha kadjapvehwa harimwa ummati. Mwelewa za msamwelewa, eshele ntsidjo letsa, msamwelewa ndro. Hayizo, mtrume Nuhu, yapvo ye mtrume, ye nabii, ye mtrume tsena. Haukaye, ngudjuwo, ngwero habari za loha Mungu, hapvehwa harimwa ummati wahahe wahe kaumu mtrume Nuhu. He, mtrume Musa, yapvo ye nabii, hauka nguparisa habari za loha Mungu, ngudjo djwambiye wandru tsi bahi, hapvehwa harimwa e kaumu yahahe, yende yawasilimishe. Apvo mtrume Musa, apvo ye mtrume, ye nabii, ye mtrume tsena. Mtrume Isa, apvo ye nabii, ye mtrume, hauka hapvehwa harimwa wandru wahahe. He, mtrume Dauda, ye nabii, ye mtrume, hauka hapvehwa harimwa wandru wahahe. He, yapvo mdru yapvehwa harimwa kaumu, yapvo ye nabii, tsi bahi ye mtrume. Msamwelewa ili mdjo helewa ndro, msamwelewa ndro nondo. Na, numéro 2, ili mwelewe ndro nge ndjo heleza ze miracle. Numéro 2. Ye mitrume, Mnyezi Mungu yawapveha, oharimwa ze kaumu zahao. Harimwa ziyo, ngwawo 314. C'est combien ? 314. C'est messagers et prophètes. Yaani des messagers, ye mitrume, tous les messagers. Ye mitrume piya Mungu yawapveha duniani. Wakaupvehwa, oharimwa ze kaumu zahao. Wenda weleza wandru e dini. Wakaya 300, 314. Yaani 314. Iyo nde total yahe mitrume Mungu yawapveha duniani. Sha owavumbulwa oharimwa e Kur'ani ngwawo 25. She mitrume wadunga yapvo kwadjavumbulwa e madzina oharimwa e Kur'ani. Mnyezi Mungu hamba harimwa e Kur'ani, hambiya mtrume ka منهم من قصصنا عليك. Ngapvo mitrume rahwambiya ze kiswa zahao oharimwa ye Kur'ani. ومنهم, na ngapvo mitrume tsena, bo mtrume Muhammad sallama, ومنهم من لم نقصصهم عليك. Ngapvo mitrume ratsuhwambiya ze kiswa zahao oharimwa ye Kur'ani. Mwelewe hadisi yapvo. Hayizo, yapvo ngapvo mitrume owavumbulwe madzina. Sont mentionnés dans le Coran, c'est 25. Mais tous les messagers d'Allah sont 314. Ngwawo 314 nde mitrume pia wapvehwa duniani. Yo nde mitrume wapvehwa harimwa ze umma zahawo. Mwelewa hadisi yawo? Naam. Sha ze nabii, nabii, yaani wo mndru unikwa habari ni Mungu, yeleze wandru ndrongoo za dini, sha kadjapvehwa harimwa umma wahahe. Yumkinishika harimwa mdji mdzima, pvwaka nabii 20, pvwaka nabii 40, yokiri, ko wala tsi mitrume, sha izo nabii, mndru ya uparisa habari ha Mungu wambiye wandru, sha ye tsi mtrume. Hauka yo kaikiri mitrume mili wake harimwa mdji mdzima. Kena ukiri, mitrume mili wapvehwa harimwa mdji mdzima. Kena ukiri. Yapvo mtrume ngondo mahala fulani, mtrume fulani apvehwa mahala fulani. Sha nabii, woyi mndru nabii, yeherwa habari ha Mungu ne malaika, sha ye kadjapvehwa harimwa communauté, ngwadjo udjuwa wakaye, même 20 harimwa mdji mdzima. Nabii, ngedjo ukiri hata wakaye 50 nabii harimwa mdji mdzima. Kwa izo nabii basi, nabii, yadjo amba za Mungu basi, sha ye kadjapvehwa harimwa communauté. Haizo ze nabii, ze nabii bahi. Na wala maprof ze nabii bahi Mungu yazipveha duniani. Wontsi pia, ngwawo, ivumbulwa ni Imamu Aba Hamid Al-Ghazali, iridi vumbulwa no wanazioni ze nabii pia, ngwawo 124000, o wanazioni wasamba ngwawo 125000. Ngwawo 1024, yeziyo za sasa mba ngwawo 1025. Ngapvo udja bo futsa, buhala pvo raka usoma ye Hidayatul Atfali, pvo raka shioni raka usoma yamba ze nabii ngwawo 3000, 3000, oui, hauka pvala rika CP1. Yapvo rika CP1, ridja CP2, ridja CM1, yapvo eka riwaswili hadju ngadjo dja riparisa uka, ashe, pvala ze nabii kazitsi 3000, hari ze nabii ngizo 124000. Aizo, yapvo ze nabii pia, nde ze nabii pia, ze nabii, sha wo tsi mitrume, wo tsi mitrume, sha wo nabii, wakaya 124000. 124000, zihwi djana, yaani 124000. Yapvo msamwelewa ili ze ndrongoo zidje, ndjo mwelezani ze miracle zahe mitrume, msamwelewa eze habari zinu bo watukufu, ili nimpvenuliye nindru. Ili ze ndrongoo rizidjuwe ndro, ile dini yahatru ridjuwe. Haizo ye Mayahudi, wawo wotso subuti wauwa nabii 10, 20 usiku dzima, wotsodjuwa. Ngapvo usiku ye Mayahudi, wauwa nabii 40 za kamili. Wauwa 40 nabii, watsoziuwa usiku dzima. Ze nabii tsoka ulwa ajabu. Ko nabii wotsi mtrume yapvehwa spécial. Wanisha wo mndru ya werwa ndrongoo za Mungu, yambiye wandru za dini. Nabii. Sha wo kadjapvehwa harimwa communauté. Wandru watsudo warenge wa, heni ya, ye nabii welezo, yotsudo mu. Ngapvo yadjo ambwa Nabiillahi Huzqiyal. Wo nabii, yadjo ambwa Nabiyullahi Huzqiyal. Wo hambiyo wandru ka pvanu, hambiye Mayahudi ka pvanu, ngapvo adhabu ya kaburini. Ho kaburini ho, ngapvo adhabu yeka mndru afanya mbi, ne mndru yafanya ndjema, ho kaburini, ngapvo raha, ngapvo jardin ya mbepvoni, ngudjo buliwa ho kaburini, le kaburi ngalidjo uradjisiwa, ngudjo ka harimwa raha, ngudjo ona neema, ngudjo ka harimwa djau na djau, haweleza ze raha zo kaburini djo fanya ndjema. Wana haramu wala Mayahudi, wana haramu Abuja, watswenda watsimbi ngama, watsimbi trou, trou, watsimbi shimo, trou, ngama nkuu. Wende warenge wola nabii wa Mungu yadjo ambwa Huzqiyali, eshilero djo undjari mwa ze miracle zahahe mitrume, warenge wola nabii wa Mungu yadjo ambwa Huzqiyali, wende wamdjusa. Wamba ndzo, tsengela hunu, tsengela hunu. Wambe zadjiri ndri. Hamba tsengela hunu. Wadjo mrenge, wamba ndzo, epvala hwamba dje, hamba ho kaburini ngapvo ndri. Hamba ho kaburini, wandru watso amini Mungu, watso ufanya ndjema, ngapvo adhabu na mndro na adhabu. Hamba he, halafu yo ufanya ndjema. Hamba, yo ufanya ndjema, ho kaburini, ngudjo ona raha, ngudjo ona neema, ngudjo landro, le kaburi ngalidjo uradjisiwa, ngalidjo uona ze habari, ngapvo mbepvo, ngapvo djau. Wamuzisa, uka ulayi ho huziwono, ugotsorambiya mnyanya. Wana haramu Abuja Mayahudi. Mayahudi wanu Abuja. Wamuzisa wola nabii, yadjo ambwa Huzqiyali uka, ye uka hula ho kaburini ho. Huono ze habari izo, au ngotsorambiya mnyanya na batani na ndrabo na uri hadaya. Uka ulayi ho wono. Hamba ashe mi ndjalayi ho ndjakana lo kaburini ndjaziwono. E, uzidjuwa dja, Mnyezi Mungu nde mdjuliza, hamba Mnyezi Mungu nde mdjuliza. Hamba, e, malaika wamdjuliza, Mnyezi Mungu wamdjuliza, ze habari izo kao kaburini ngapvo djau na djau na djau. Hamba he wala Mayahudi wamwambiyo ka basi, ka basi tabu, ka basi tabu. Ba pvanu ngarihulindao, udje urinike formation. Leo hadisi. Halafu wewe ngawe usuri ka ngodjo hundra ze neema izo au. Wala amba, inshallah, ngamdjo hundra ze neema izo, ko ngamfanyo ndjema. Amba basi kapvatsi tabu yapvo, ndemana rakahurenga, ridje rihupvehe ho kaburini, leo hadisi yao. Wende waone ze neema izo. Enamna ziliyo, yaani, ulendo mbapvi, kudjamba iho ngapvo kheri, wende wazambau, uzambau ha, ngwendo wahale, namna wende waone mbapvi ze neema izo. Uradjisiwa le kaburi laho, wale hadisi yao, uradjisiziwa ndrondrondro, uplane ndrondrondro, wale hadisi yao, uone ze raha izo, udjibiwe iho hata, halafu après, ngaridjo upvitsa 1 mois, 2 mois, 3 mois, ridje ribuwe, wale hadisi yao, ridje rihubuliye, halafu rihutowe, ureleze ye raha wakahiwona, halafu ngapvo ili udje uronese. Narama Mayahudi, walondo wabudje Mayahudi. Aibo, subhanallah, mdjo nisamihi ba, zembi ndezitesa, mdjo nisamihi ekati tse, ekati shindwa neze ntseo, mdjo nisamihi ba, zembi ndezitesa, wa mdjo nisamihi. Mdjo nisamihi, wana ndo kawa kautsa wandrongoze kwadjaniparisa ba telefoni, mdjo weleza bana ba, namna wadjo niparisa haraka mtsikane harara. Ba Mayahudi wana mabudja. Izo, wamwambia wala nabii wahawo, adamu wahuzikiano kapvo, kairi wende waone ze situation, ze habari namna ziliyo yiho, halafu ulendo udjibiwe, halafu après ngono dja ureleze hadisi ya. Pvahe wala hizukele mbashe, iyo mpaka mdru hafu, iyo mdru kaende namo, iyo mpaka mdru hafu na mi ndjafa, wamba no, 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 karazi, karazi, ba we nabii, wamba we nabii, karazi, rihudzihe namo, wende waone ze formation, uzione ndro, urenge uhakikifu ze habari, halafu udje urambie, amba she iyo mpaka mdru hafu, amba no, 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 karazi, karazi, karazi. Wamdzihi namo, wana haramu ye Mayahudi, wadjusa wola nabii, yadwambwa Huzkiyali, wamtriya ho kaburini hula, warenge mbao, wafiniha, wamholela le kafu, wamfiniha namo, basi. Wamfiniha namo, apvo, basi, zindrongo zisa. Wapvitsi 1 mois, 2 mois, 3, ya hafu, ya ngonifikiri kama kudjoka urende hafu, ya zindrongo zisa. Yaani, basi, wamla, halafu après, wadja wado hadisi we, werenga ze deba ke barabu, we riwone ze formation, samba kumlawa, ba wala mdru abudja, wala tsoka uri hadaya. Halafu kwadja buwa tsena ba mari mlawe, wala mba apvo rabu we riwona ba shi mlawe, ba wala tsoka uri hadaya, ri mlawe. Wamdzihi namo, ze habari zisa. Haizo ngapvo yadwambwa Nabiyullahi Urmiya. Wo nabii wasa tsena. Ngapvo nabii yadohambwa Urmiya. Wo nabii wa kamili, nabii Urmiya, Nabiyullahi Urmiya. Ye Mayahudi watsomrenga Nabiyullahi Urmiya. Wamwambia uka ebala hwamba dje. Hwamba Mtrume Ibrahima hahifadhiwa no mndro apvo. Pvala huramba hadisi, ndo la Urmiya, ngwambiye Mayahudi ye kiswa ya Mtrume Ibrahima, ngwambiye kiswa mtrume ka Mtrume Ibrahima hatrilwa harimwa mndro, na djanda hala mndro livuziziwa, Mtrume Ibrahima hafungwa emihono, hafungwa emindu, hatrilwa harimwa le djanda hala mndro ilo ni Namrudha, halafu Mnyezi Mungu harongoza wo mndro ukaye baridi, baridi ya salama, ya kheri, ya baraka. Haizo, Mtrume Ibrahima hahifadhiwa, kadjapva wo mndro, haroha normal. E Mayahudi wamba, ngawe swiri ne hadisi iyo. Urmiya amba, oui, ngami swiri, uka Mtrume Ibrahima hatrilwa harimwa mndro kadjapva. Wamba, ngawe swiri. Wamba, mi swiri. Basi, Mtrume wainza, wala Mayahudi na watsoenda wavuzize djanda hala mndro. Na wala Mayahudi, wende wavuziza mndro, djanda hala moro, walivuziza moro pvala. Wende warenge wala nabii Urmiya, wamba la hadja. Katswelewe hadisi za djinti, amba ntsu. Ipvala djana hurambiye dji hadisi. Kudjamba ngapvo mtrume wambwa Ibrahima, yatrilwa harimwa mndro yatsuhuba, amba izo kweli. Amba basi, ndimana rakahandza pvatsu, riwone, rihutiye harimwa mndro unu, mkana baraka. Ha? Rihutiye harimwa mndro unu, halafu utsipve, wale hadisi, amba hamba, sha mi tsi Mtrume Ibrahima, amba, sha, karat, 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 kwamba ukana, uwo nabii, karat, bo nabii, karat, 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 karat. Tutsi tsina ba, sha mi tsi Mtrume Ibrahima, amba, no, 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 karat, karat, ili pvaho riwone uka kudja kuna kahuba, wale hadisi yao, riwone uka kuna kahuba, hadisi iyo riwone, ili riwone ze haku hakika, ba hurambiyazo, wadjusa wala nabii Urmiya ba sheda mkarat, na mkarat, na mnirantsi ba mi ndjapva pvondzo nipvisiwa, mi tsi Mtrume Ibrahima, apvo ne ndjapvo, amdjo huba, amba sha, apvo ngora bonda, kudjamba Ibrahima kadjapva, amba, sha tsamba Mtrume Ibrahima, uwo mwandzani wa Mungu, haumbo Mungu kadjapva, sha tsi ndami Urmiya, tsi nabii la Urmiya. Mtrume hamba asha asha karati. We nabii, we nabii. Haya bisi ndzo, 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 ndzo. Wamrenge, wambisi namo. Basi, watsombisa namo. Wamtru harimwa le djanda hala mdro lila. Wambisi namo. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yaani, wanadamu wa budja, Mayahudi wa budja. Watsombisa namo, wamtria hula ndiso hupva, basi pvo yashemeza, yapva, hai, tsabungo upvo, hai, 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 tsabweza, yapvo dje, hashemeza, ngambo, hai, hai, yapvo dje, kungo upvo, hai, hai, kudjafanya tsa mtrume Ibrahima, hai, oh, oh, yo, nabii, hai, yapvo, wa basi, wamwangala pvala wamtsa hata hafu, basi, wambisa namo, izo wanaharamu wa budja, wanu wanaharamu wa budja. Subhanallah al-azim, wa atubu ilayh. Eka mdru ambilwa uka ye Yahudi, mdru na mane swafi. Edjo hwambiya uka we Yahudi, mdru na mane, mdru mana swafi. E mdru djo subuti ahwambiya, mtru atsohwambiya wewe Yahudi wewe. Vavo lazima uwe, mdru hausiu. Mdru hausiu swafi. Mdru hausiu swafi. Mdru hausiu swafi. Yahudi, mdru hausiu, mdru hausiu. Narendelee harimwa ze miujiza zahe mitrume, sheleze miniti. Izo ngarandisao ye nabii mbaba hatru Adamu alayhi salam. Harimwa muujiza wanikiwa mbaba hatru Adamu, muujiza muhuu wa handani. Ngapvo ula pvo yaumbwa, yo releze namna mbaba hatru Adamu yaumbwa, ntswandza nredjei. Sha ngasi harimwa muujiza tsaunu wanikiwa mbaba hatru, yaani mbaba hatru Adamu. Ewo muujiza ndawo. Nde aya Mwenyezi Mungu yamba ukana, وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة. Ngarandisao ze miujiza, namdjiprépare. Muujiza numéro, ngarandisa nabii Adamu. Après ridje mtrume Nuhu. Après ridje mtrume fulani. Namwishiye ze dakika, mratsu djorata, djabo fungo répéter, ntswandza nrépéter. Namdjiconcentre. Namdjiconcentre, namdjiconcentre. Numéro 1, ngarandisao ze miujiza. Ngarandisao ze miujiza bo wandru. Randisa mbaba hatru Adamu. Numéro 1. Ndo muujiza wanikiwa mbaba hatru Adamu. Ndo muujiza wanikiwa mbaba hatru Adamu. Numéro 1, ngarandisao bo wandru. Napvo mbaba hatru Adamu haka mle. Mbaba hatru Adamu hakana 60 dhiraa. E hadithi irengwa ni Imamu al-Bukhari. Ngodjuwa mana 60 dhiraa. Yaani dhiraa yo nde moitié ya mètre. Yaani, nde pvandja udja pvanu. Yo ambwa dhiraa. Halafu yapvo iyo nde nusu ya mètre. Mètre, ngaridjo fanya mètre. Ora ngaridjo fanya, rifanye mètre. Halafu pvandja udja pvanu, iyo nde dhiraa. Pvandja udja pvanu, dhiraa, iyo nde nusu. Yaani mbaba hatru Adamu, o ule wahahe, ye, ngaridjo amba ndji, c'est pas largeur, longo, mdru amba dji ndo ule, o ule wa mbaba hatru Adamu, hakana 60 dhiraa, yapvo iyo 60 mètres. Uuuuhu. Ilo djindru la mdru, mbaba hatru Adamu. 60 dhiraa, yapvo iyo 30 mètres. Mbaba hatru Adamu haumbwa hakana 30 mètres. Bo mze. 30 mètres, bo mze, iyo tsi ndo mzaha. Halafu owandru wakaudja yapvo tsena, owana waka longueur, owandru wakaudodunga yapvo. Yapvo wakaudodunga wepvunguza yapvo. Yapvo wakaudunga 20 mètres, wana hahe, wadjuhu, wakaudunga 20 mètres, oule bo mze, 20 mètres, wola 25 mètres, wola 26 mètres, owakahudja, wadosiha hambwani rahana yapvo. Kapvatsi yakaudépenser yapvo. Adamu, 30 mètres. Owadunga yapvo ngwadjao, ola ngena, ni, te ola ngena 29 mètres. Owasa ngudjo ngukano 25 mètres. Ola ngudjo ngukano 20 mètres. Wandru wadodja wepvunguza ze taille, wepvunguza hata sisi ummati Muhammad, si ndo watiti. Si ndo watiti. Si ndo watiti. Pvanu ze umma zapvira iho, wawo wadoka wahu. Halafu, owadodja weza, wadopvunguza mbapvi ze taille. Wala wadja waza, wadopvunguza ze taille. Wadopvunguza mbapvi hata sisi wa mwiso, si ummati Muhammad, si nda si radja watiti. Pvanu sisi watiti. Wawo watsodjona hama si wananyantsu. Pvanu wandru wapvira wawo, wawo watsodjona hama si wananyantsu. Yaani karo dzima, hatsodjodjusa karo yatsorwara mndru dra, yarorendza he. Ayizo, yo, bo mze, yo, c'est pas facile. Apvo pvanga randzo rindjie harimwa omuujiza mwando. Ndo muudjiza mwando toka ndareleza wahusu mbaba hatru Adam. Naam. Ngarandzo uridje omuudjiza wa mwando mbaba hatru Adam, ngaridjoleza pvaha. Aya, وعلم آدم الأسماء. Sha tsikandza nimbenulieni mna ndrongo ka mbaba hatru Adamu, ye taille yahahe, enamna yaka mle, no wana, enamna waka wahu, waka wale, waka wahu, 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 eshele, he. Yapvo ngodjo kapvasa mndru yewona mndru wa, ngodjo kapvasa mndru yewona mndru wa 3 mètres, mndru ngushanga. Ha! Mbwana ula mle 3 mètres. Basi Adamu 30 centimètres 30, 30, yaani 60 dhiraa, dhiraa 60, iyo metera 30. Iyo tsi nyangu. Ayizo waka madjindru, ndo, ndo, ndo madjindru. Yo nde mana Mtrume Musa yambia Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wa sallam yauka, wo ummati wahaho wo watiti, wo watiti. Sisi madjindru ya wandru. Karidjaka ushinda reswali raka mbili pvo tasina pvo masihu. Ummati wahaho wani kwa swala 50, 60, 50 swalati par jour. Kwana ushinda. Wo wandru walemevu, wo watiti. Ummati wahaho wandru watiti. Ko nde wambia Mungu yapvunguza, pvahe Mtrume haridaredjeo mbinguni, hakambia Mnyezi Mungu apvunguze. Mtrume Musa harisikini. Mtrume Musa harisikinia, Mungu namdjaze kheri. Mtrume Musa, Mungu namdjaze kheri, Mungu mbariki, ba harisikinia. Hamba bo, ya Muhammad, hamba uninkwa swala nga, hamba tsininkwa 50 swala, nipveshe ummati wahangu. Ndo harimwa msafara Isra Miraj. Mtrume Musa hamba, o ummati wahaho wa watoto watiti. Harimwa Taurata tsiwono, harimwa isho sha Taurata ummati wa watoto watiti wana nkarara, wana watoto watiti djau, wa même pas 2 mètres kwadjatimu. Wa même pas 2 mètres kwadjatimu, wa kwadjatimu hata 3 mètres, wa ummati wao, wandru walemevu watoto wana nkarara watiti djau. Hamba sisi mi Mtrume Musa no wandru wahangu, neze umma zapvira wakana 10 kilomètres, 10 mètres na 20 mètres na madjindru ya wandru. Wa kwadjaka ushinda hata weswali raka mbili pvo tasina pvo masihu. Fatuzo ummati waho wandru watiti watiti walemevu, ko ndambia Mungu yapvunguza, ko ndamwambia. Mtrume haridaredja ipvunguziwa hata irendeha swala ntsanu basi, irendeha swala ntsanu. Hata ze swala ntsanu izo, Mtrume Musa hambia Mtrume ukashe, hambia Mtrume ukashe, redjei ba izo zindji swala ntsanu par jour, ko nde wapvunguza basi rikana mbili bahi, wandru wangu kwadjaka ukiri waziswali. Kwende, sha Mtrume hamba sha mdjona haya, swala zaka 50. Zapvunguza hata zilo ntsanu, ashe karadhi bo Mtrume Musa, karadhi, karadhi, karadhi nibale mbawidu, nire ummati wahangu. Ayizo, basi harimwa ze miujuza, ridjoka hendisa pvaha mbaba hatru Adam. Mbaba hatru Adamu o muujuza muhuu yanikiwao, pvo yaumbwa. Basi o muujuza muhuu yanikiwao bo wandru. Mnyezi Mungu hamba harimwa Kur'ani kana, وعلم آدم الأسماء كلها. ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العزيز الحكيم. Mnyezi Mungu ngurambiyo ukana hasomesa mbaba hatru ye madzina leno yahe zindru. Mnyezi Mungu hambiye malaika. Unu muujuza muhuu, muujuza, miracle, miracle. Mnyezi Mungu hambiye malaika ukana namwambe zindru zilo hunu ye madzina yahayo rishiyo. E malaika wamba si karitsudjuwa mba ndrongo watsurisomesa. E malaika wamba karitsudjuwa mba ndrongo watsurisomesa. We Mungu wende udjuwa. Mnyezi Mungu hamba hasomesa Adamu, iyo miracle nkuu. Ye madzina, les noms de toutes choses dans le monde. Mnyezi Mungu hasomesa Adamu, Adamu haka usomesa o wana hahe, o wana hahe wasomesa o wadjuhu no wadjuhu hata pvatsu ridje risome e madzina yao. Eka tsi ndapvo e miracle iyo Mungu yasomesa Adamu ye madzina, karadjodjuwa renshi dunia. Yo miracle nkuu. Mnyezi Mungu hambiye Adamu kaya, hatsumnika ba tsi usomese madzina, hamsomese madzina he zindru. Eshila shambwe ndri, mbingu. Adamu direct hatsuambiye malaika. E malaika hamba, eshinu ndri hamba, ile hambwa mbingu, ciel, ciel. Ye inu, terre, yambwa ipvandre sha ntsi. Ye ila, mlima. Ye ila, mbe. Ye ila, mbuzi. Ye ila, bizudume. Ye ila, ilamfi. Ye ila, ngamia. Ye ila, mani. Ye ila, mnazi. Ye ila. Yo miracle ya hazi. Ye, kamdja paro kantsi mfikire miracle yo. Mparo kantsi mfikire miracle yo ka, ye pvanu madzina yanu yadjadje. Iriko udjuwa ka pvanu inu mfi, inu hambwa nyama, inu hambwa mbuzi, inu hambwa mberagobo, inu hambwa nyunyi, inu silihirwa nyunyi, inu suhira tsidjidje, unu muri, unu pando. Yo miracle yadju iyo, yo miracle. Yo miracle eka tsi ndapvo Mungu yasomesa mbaba hatru Adamu ye madzina yahe zindru. Karidjadjodjuwa rienshi. Ye ridjo enshi dje dunia? Ritsodjoka mabubu. Ritsodjoka malaba rike makaseti. Ye mndru adjo hamba. Eka ngwandzo urume mndru ende hule udjamba enda hule ndri. E mndru adjo hamba ya hule ndri. Eka tsi ndapvo ze miracle Mungu yaka usomesa mbaba hatru Adamu ye madzina. Yo ngarimwa Suratul Baqara. Heni wakati si usoma ze aya izo. Sha, engapvo mndru yakantsi afikiriye le aya iyo. Engapvo mndru yakantsi yafikiriye ze aya izo. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. Ha? Imparo kantsi mfikiri ya ze aya izo. Wakati Mungu yaka usomesa mbaba hatru Adamu ye madzina leno. Nde madzina ili ridjo udjua rienshi. Ye malaika wawo uziswa amba kwatsudjua madzina. Kwatsudjua. Kwatsudjua shinu sho paro ndrini. Kwatsudjua ndrini. Halafu Mungu akaudja ne miracle hasomesa Adamu. Mbaba hatru Adamu ndiye akamba, yini yo paro adja, yo paro adja. Kamdja paro kantsi mfikiri. Ipvanu ngofikiri ke madzina yanu eya yatunga mbaba yaho. Witsi mbaba yaho tsi yatunga. Ipvanu ngofikiri ka koko hatru nde yatunge madzina yanu. No. Yantsi nde makoko hatru ndo yatunga. Yanu Mungu nde yasomesa Adamu. Halafu hamsomesa Adamu, pvahe hasomesa wana, o wana wadja wasomesa, wala wakahudja ze langi. O wana wa mtrume Nuhu, ola hazalwa ngurongoa shiarabu, apvo ngurongoa ye madzina he shiarabu. Pvahe ola hazalwa ngurongoa shifarantsa, ngurongoa ye madzina yahe zindru he shifarantsa. Ola hazalwa kingereza, ngurongoa ye madzina he shingereza. Ola hazalwa mkomori, ngurongoa ye madzina yahe zindru he shikomori. Ola tsi nde makoko hatru ndo yatunge madzina la. Ola Mungu nde yasomesa Adamu yo Suratul Bakara. Wallahi miujuza. Eka tsi ndizo karidja djo djua rienshi, ritsudjo ka malaba. E udjo ruma mdru ambe enda hule ndri. Enda hule, enda hule ndri, mwana hule ndri. Eka tsi ndapvo Mungu yasomesa Adamu ka, inu yo hambwa mbe. Adamu yamba mbe. فقال يا آدم، يا آدم، أنبئهم بأسمائهم. Wambiye madzina he zindru izo. Pvahe Adamu, فلما أنبأهم بأسمائهم. Wakati Adamu yawadjulize malaika, mana amba, inu mbe. Inu nde nyama yahe mbe. Zinu nde ziba. Zinu zo hambwa ziba. Ha, e malaika washangaya. Ha, e zinu zidjuadje bo Adamu? Sisi malaika ratrendera ombwa karitsudjidjuwa amba wi, Mwenyezi Mungu anisomesa. Amba inu hambwa mbe. Ha, inu nde nyama yahe mbe. Ha, inu nde mindru. Adamu, e malaika himi. قال يا آدم أنبئهم. Mwenyezi Mungu ambiya Adamu ka, wambi, wasomese. Wambiye madzina he zindru izo. Pvahe Adamu wa, zila mbingu, ciel. Inu terre, ardhi. Inu, ila mfi. Inu, ila mbasi. Ndiyo, ila mbwa ndri, ila mbasi, ila mbwa mfi, mfi, ila mbasi. Ya inu, ila, ya mbwa ntsehele. Yo Adamu nde yaka habe madzina yawo. Wo Adamu nde yaka habe madzina yawo. Ya ila, ila mbwa ntsehele. Ya ila, ila mbwa, ya mbwa, yani, mtsidji mhunga. Ya ila, mhunga ila. Ha, ya ila ya hambwa ndri, ila ya hambwa, yani, ntsidji ndrini. Yo, wo mbaba hatru Adamu nde yaka habe madzina yawo piya. E ila, ila ntsehele, ila, ila ndruwaro, ya ila, ila panganyile, ila mbwa panganyile, ya ila, ula mndri, ya ila, ula mnyembe, ya ila, ula mfuriapa, ila mbwa mfuriapa, ya ila, ila hambwa tsidji ndrini, ya inu, inu yo hambwa pwapwayi, ya inu, inu yo hambwa tsidji ndrini, ya inu, inu ntsongoma, ya inu, inu yo hambwa djawa. Hayi, e ula, ula mlima, subhanallah. Wallahi muujuza mhuu, wallahi. Wallahi, harimwa ze miujuza za Mwenyezi Mungu, yazipveka duniani sha wo muujuza, yaka usomesa Adamu ye madzina yahe zindru zinu, ridjo udjua rienshi duniani, mndru yadjoka wola mwanadamu, ila mbe, ila mbuzi, ula mndri, mndru ambiye mndru ka enda nihuliye mfi, ye mndru adjo amba enda nihule ndri. Ha mndru ambe, enda pvala, enda pva. Eka tsi ndapvo Mungu yasomesa ka ula hambwa mlima. Adamu amba ula mlima, montagne. Enda harimwa mlima ula. Ehe, udjo amba ende daho. Endo shungani, ila mbwa shunga. Ehe, inu. Inu hambwa nyumba, maison, daho. Ye inu, yo hambwa itranda. Inu hambwa itranda, sariri. Ye inu, inu yo hambwa hiri, chaise. Basi madzina yahe zindru izo piya, wo Mwenyezi Mungu nde yasomesa mbaba hatru Adamu, yaka udja somesa wanadamu, yataridja pvasa rido pare zindru izo. Yapvo msamwelewe miracle ya mwana watukufu. Narambe Allahu Akbar. Narambe Allahu Akbar. Eka kamdjamba ntsina undjiya harimwa muujuza wa pvili, apvo muujuza wa uhisa. Mwandzo ndjiya harimwa ya sa tsena. Bismillah. Mwandzo ndjiya harimwa muujuza wa pvili tsena bo watukufu. Mwandzo ndjiya harimwa wa pvili. Sa tsivumbua harimwa o muujuza uwo bo watukufu. Haya, apvanga mwendo ntswandza ndo répéter. Pas beaucoup de répétition. Haya, on va entrer le deuxième. Sa ro harimwa muujuza mbaba hatru Adam. Narindjiya harimwa muujuza wa nabii wa sa tsena. Sa ro harimwa muujuza mbaba hatru Adam, ngarindjiya harimwa muujuza sa. Sha namwambe masha Allah. Hau mriambe Jalla Jalalullah. Hau mriambe Allahu Akbar. Nge ndjo undjiya. Awi. Lazima mndru yambe, mwanadamu akentsi adjifikiri ka kweli bo fundi, ha? Pvanu kweli, kweli madzina yanu, inu mfi, inu mbe, inu djawu. Ye dunia piya nde kweli yo kweli, ye shifarantsa poisson, ye shikomori mfi, ipvani madzina nu kweli yanu yakaze madzina nu ndo, uka inu mfi, poisson. Halafu mfi, ipvani yaka ukaze madzina nu ndo, ciel, mbingu. Ehe, ye shimbe, aru, ipvani madzina nu ya, oyi Adamu nde yasomesiwa ni Mungu, yaka usomesa dunia. Allahu Akbar. لا إله إلا الله الجليل الكبير المتعال. سبحان الله. جل جلال الله. جل جلال الله. جل جلال الله. Watukufu, narindjiye oharimwa e numéro 2 yaheze miujuza neze miracle zahe mitrume. Apvasa ngamdjiyo harimwa mtrume wambwa Nabiyullahi Swalih. Riwone miujuza mdzima basi. Karina udoletsa, haina mtrume ngaritsungo ndzima zidakika zisa riziya hata wakati ndrwadji. Kapvatsi za udorenga miujuza zindji, ngarindjiyao apvasa mtrume wambwa Swalih, Nabiyullahi Swalih. Mtrume Swalih, riwone miujuza ya ufanya, wakaufanya, we mtrume wambwa Swalih. Hauka pvanu mitrume ze miujuza zinu, emana wakaunikiwa zo, yemba indru ya mwando, ye mitrume, wakohambiwa yo, قالوا، يقال إنهم مجنون, wohambilwa ka pvanu wadjufumo. Ye mitrume, iyo nde accusation ya mwando, ye mitrume, wotsoambilwa ka wadjufumo, walatsa ze kaseti, kwatsi wema, na wende wangale wandru, wawazihire, ba pvanu kwatsi wema. Iyo nde accusation ya mwando, ye mitrume pia. Haina mtrume yadja duniani, hatsoambilwa ka ye mdjufumo. ما من نبي, kapvatsi mtrume yadja duniani yatsuhirwa mdjufumo, daba, latse kaseti. Iyo nde accusation ya mwando. Haina mtrume. Ye mitrume pia, haina mtrume tsoambwa ye mdjufumo, ye daba, latse kaseti. Heni samba ndrongo tsoambilwa ola mdjufumo, na mumlawe, ola latse kaseti, ola katsi mwema, na mtsahe mndru mzihiri, ola katsi mwema. Iyo nde accusation ya mwando. Deux, yeni mtrume yadja duniani yetsoambilwa ka hamba ndrabo, yena ndrabo. Na kemwamba kweli hata yetsoambilwa ka yena ndrabo. Haina mtrume yadja duniani yetsoambilwa ka yena ndrabo. Na pvala yende mwamba kweli. Hata wa Mtrume Muhammad sallam, wonde muaminifu mwamba kweli, no hambilwa ka yena ndrabo. Mwenyezi Mungu hamba, سيعلمون غدا من الكذاب الأشر. Ngwadjo udjuwa maudu nde mwandza ndrabo. Haina mtrume yadja duniani yetsoambilwa ka yena ndrabo. Yetsoambilwa ka yena ndrabo. Trois, haina mtrume yadja duniani yetsoambilwa ka ye mgangi, ye mtswayi. Haina mtrume yadja duniani yetsoambilwa ka ye mgangi, ye mtswayi, ye mhadazi, nguhadayo wandru. Iyo nde accusation ya raru, ka ye mtswayi, ye mgangi, ye mndru wa masahiri, ngutsohadaya wandru. Numéro 4, accusation numéro 4, iko wa accuser yo mitrume. Wotsoambilwa uka ngwandzao wadjiwone, wadjinike swifa, wani wadodjiswifu, weswifiwa. Ndiyo, ye Kur'ani yeleza. وما نرى إلا ni, wadjwambia wandru harimwa Kur'ani yeleza ukana ndrini, illa nyinyi nganyi hama ndasi, eh? تريدون أن تتفضلوا علينا. Sha ngamwandzo mke watukufu, mdo ambilwa ka mtrume, mdo djidjaziza na uswifiwa, na uvantara. Haina mtrume yetsoambilwa ka ye vantara. Haina mtrume yetsoambilwa ka pvala ye vantara, ngwandzo adjibuwe, adjidjazize, adjirendedje, sha pvala ye katsina utrume, sha pvala ila point, ngwandzo adjitine point, adjidjazize, arende. Izo nde zi accusation za mwando e mitrume wako kazi. Ndizo. Mdjufumo, otsoambilwa mdjufumo, otsoambilwa yena ndrabo, otsoambilwa ye daba, ngebidi wende wone doktori, angaliwe ba pvala katsi mwema sha itso hamenyeha, yetsoambilwa pvala ye mndru wa masahiri, yetsoambilwa ka pvala ye mgangi, yetsoambilwa pvala ye mtswayi, yetsoambilwa pvala ula uvantara, pvala ngudjidjazizo, uka ye mtrume, ngudjiniko swifa, yatsu ukari ye mtrume, katsi sawa no wandru, tsidjidje, hari pvala, afu, lazima ye mitrume wao. Ze ndrongo zika ndziro. Situation ika ndziro. Ni makafiri waka makafiri madziro. Yapvo lazima haina mtrume anikwa miujuza. Lazima e mitrume wanikwa miujuza, miracle, za honesa o wandru wala, watsodjo shinda wazifanye ili wakubali uka we mtrume. Ko we mitrume watsodungwa hashari wado ambilwa zindrongo izo. Ayizo apvo ni mredo hambe kutsoambilwa yena ndrabo. Yedja, yedja. Yapvo ngandzo preuve. Ukaye mtrume wa kweli yalo ha Mungu, ukaye mtrume messager. Yapvo ngandzo preuve yadjo kotowa. Ayizo, yapvo apvasa inu ngaridjao harimwa e numéro 2. E numéro 2 ndayipvi? Mtrume Swalih. Narangaliye miujuza apvasa ngaridjo wona ye numéro 2 ndo muujuza wa Mtrume Swalih alayhi salam. Esa riwono o muujuza numéro 1, releza eza mbaba hatru Adam. Apvasa ngaridjao harimwa e partie numéro 2, ndo muujuza wanikiwa mbaba, wanikiwa Mtrume Swalih. Nyi wandru ikao ngamdunga darasa en direct nyontsi pia, haya namdjiconcentre esa rindjio harimwa e partie numéro 2. Ye muujuza, partie numéro 2, eza husu Mtrume Swalih. Mtrume Swalih hapvehwa harimwa kaumu yambwao Thamud. Kaumu Thamud. Karina heleza kiswa pia, tsungeleza muujuza mdzima, muujuza mdzima, muujuza basi, miracle ndzima basi. Mtrume wambwa Swalih. Nabiyullahi Swalih. Ikao Mtrume Swalih hafu ha maha djana na, yaani, 130, 120, comme ça. Kadja dépasser 130 hwenda. Mtrume Swalih, wo yaka hufa. Basi hakana ndrongo za 100, 112, 120, 125, 130, kadja dépasser. Basi malakul mauti wo yahadja. Apvo randja fumbwe miujuza, mtsoka fumbwe miujuza Mtrume Swalih apva, sha mtso profiter mna ndrongo wontiye. Wakati Mtrume Swalih yaka hufa, malakul mauti hadja ngurenge roho Mtrume Swalih, Mtrume Swalih. Pvahe Mtrume Swalih hamba, ya malakal mauti, ipvanu ngodjonga mi na maha mingapvi? Hamba mdju. Ngawena maha 120, 120, 123 ou 125, 130, ngawena djau. Pvahe Mtrume Swalihi hamba, badi ngapvo mitrume wafa maha mindji, ngapvo wafa ha maha 900, ngapvo wafa maha 200, 200, ngapvo wafa ha 900, ngapvo wafa maha mindji, na mfu ha maha 120, sa iyo mbapvi ntiti. Pvahe Malakul Mauti hambiya Mtrume Swalihi uka, amba mbapvi ntiti. Ngapvo ummati udjoka hudja, wawo hata ngapvo kwatsu kawana ka waswili 60, wotso hufa. Ngapvo ummati wambwao ummati Muhammad swalla sallama, wawo wotso fa, kwana ka waswili hata 100. E maha 100 yaho yo kwana ka waswili 120. Amba yo mindji kwana ka waswili maha iyo. 120 yo kwana waswili wotso kishiya ula fa 20, ula fa 40, ula fa 60, ula fa 70. Ummati uwo, eya waswili 100 wandru wone uka, oh, oh, wayenshi. Wayenshi maha 100. Na pvo wakati ze umma zapvira, mna mwana mtiti ngena 200 ans. Yaani wakati Mtrume Nuhu, ne ze umma izo, 200 ans uwo mna mwana mtiti. Mndru ulo na maha 200 uwo mna mwana mtiti. Maha 500 uwo motro jeune. Ah, ze umma zapvira. Ze ummati zapvira izo, mndru ulo na 50 ans. Mndru ulo na maha 500, maha 500, wo c'est, wo jeune, c'est jeune, c'est jeune. 200 ans na 300 ans, wo mna motro wa nkarara, mna motro wa nkarara, mna motro. We waswili 250, apvo sa ngawe jeune ndro ndro, ngawe jeune. Halafu eka ngwandzo waswili jeune waku, apvo waswili 500 na 300. Pvahe Mtrume wola amba, badi wandru waka ufa maha mindji, mimi ngamtsofa maha sa, amba, Malakul Mauti amba dje. Wewe ngwafu ha maha 120 ans, 130 ans. Et c'est bon. Ngapvo ummati udjoka hudja wawo hata 100 ans kwana kawahi. Wawo 100 ans kwana kawahi. Iyo kwana kawaswili. E ngodjo izo Mtrume Swalihi hamba. Mtrume Swalihi hamba, Malakul Mauti. Hamba ngapvo wandru watsodjoka waswili 100 ans, wadjoka hufa moins ya 100 ans. Hamba wi ngapvo, ongwadjoka ufa 40 ans, 20 ans, utsosha ula harimwa ni gari, afu ula fanya accident afu, ula fa 20 ans, ula fa 40 ans, 60 ans, 100 iyo hata kwatsu waswili. Basi Mtrume Swalihi hamba, eka tsikana mo, hata ummati wo udja, tsika iho. Hamba ntsodjoka sijida nata e maha ngu ise, ntsodjo sujudi, badi mbapvi ntiti, 60 ans. Hamba ntsodjoka sijida nata nife yapvo. Zembi nde zitsesao. Hatsodjoka sijidani hata ye 60 ans ihise. Ngweshi, sisi rilo apvaha, basi Mngu nguono ama 60 ans, yo maha mindji hoto. Ngudjiniko projet. Katsi waswili 40 ans. Kuwe, iyo yo henda vite fait. Watsodjesha maudu yisa, o umri waho wisa. Apvaha mndru nguono ama yo maha mindji 60 ans. Ah, 80 ans, mndru nguono ama yo maha mindji 80 ans. Mndru nguono ama 100 ans, wo ngena maha mindji hata, ye dunia shinu hindri. Ye dunia shinu hindri, mndru ababa ihe dunia. Mndru ababa isiwa ha 40 ans, e 40 ans hindri. Maha 40, c'est quoi maha 40 ça ? C'est un peu, c'est un peu. Mndru yalatse akhira bure. Mndru alatse maha ya daima mbepvoni bure hasibabu ya 60 ans na 40 ans. Ye wanadamu. Ye wadzadze, ye wababa, ye mashababi, ye wanashe wahatru, ye wana. Hoka mndru yatsoyengeza Mngu. Ngodjoka uyenga hata maha minga, ngodjoka uyeshi maha minga. Utsodeya wandru wahe dini, na uwakaza ndrabo, na uwadeya, na uwamenya. Utsandze wishiye darasa, utsishiye mawaidha, utsandze wishiye ndrongo za swadaka, au zaka, au za dua, utsandze wishiye ndrongo za swala, au za Kur'ani, au za Mngu. Ye ngodjoka uyenga ye dini hata ndi maha minga. Ughafiliha hazi ye dini hwidiwaza. Hula na hunwa na mashuhuli na fidjo na ambiance. Ye za ambiance izo ngodjoka enda hata ndi. Hata ndi. Ngodjoka ufanya ambiance hata ndi. Ze mashuhuli izo hata ndi. Ngodjoka uyeshi maha minga, minga. Ngodjoka amba ngodjoka uyeshi 200 ans, kuna uwaswili. Ye ummati unu kapvatsi mndru uyeshi 200 ans. Ngoisho à la télé wandru ngwafetewo, eka mndru hambilwa ka ngapvo fulani ngena 130 ans, ye dunia ngefetewo. Ngoisho wandru wamba c'est plus vieux dans le monde. Yo 130 ans, 130 ans. Ye ngodjoka uyeshi maha minga duniani pvanu. Mndru ahafilihe na fidjo, mndru ahafilihe za duniani zibabaisa mndru. Mabundjiliyo tsi djidje na ambiance na fidjo. Eza akhira mndru adiwaza, mndru yalatse akhira. Mndru alatse mbepvo ya daima khalidina fiha. Ya khalidina fiha, ya daima al-abadi tsona mwiso. Hasibabu maha 40 na 60 na 40 na 80. E wanadamu, kamweshelea bango shiyo. Mtrume Swalihi hamba badi mbapvi ntiti 60 ans. Hamba ntsodjoka ho sijida na hata nife. Hamba etsudjo wahi nlemba hindru, hamba hatsodjo swali, yaso sijidani yabaki hata iswa santa ise. La hawla wala quwwata illa billah. Narendele, basi omuujuza wa Mtrume Swalih, randzo ri uone Mtrume Swalih. Haeleza wandru edini, hawaeleze za Mungu, hawaeleza wandru waharai. Wandru kwatsukubali za Mwenyezi Mungu na mtrume, eza iza hamba. Basi eza kirindi, eza djadasa. Mtrume Swalih, hatsokantsi harimwa shiwandza, wandru ngo wendji wadjaza harimwa terrain, wandru wadjaza harimwa terrain, wakaufanya ntsabuho zahao wadjaza. Mtrume Swalih handja ho tengweni hule mwamze. Ishi hadisi umuujuza Mtrume Swalih. Mtrume Swalih handjo tengweni. Na mwisho umuujuza, ramba ndeze miujuza he mitrume. Sasa ndisa. Sasa ndisa ze miujuza, ndeze miracle des prophètes, ndeze miujuza he mitrume. Mtrume Swalih haeleza wandru hata kwatsu amini. Hatowa mawaidha hata kwatsukiri. Ngwatsungamba yena ndrabo. Ngwatsungamba mtrume yena ndrabo. Ngwatsungo mde yena ndrabo. Ye djau, ye mtswa, ye djau. Ngwatsungo mde. Mtrume Swalih handja harimwa eshiwandza terrain. Beaucoup du monde. Wandru wadjaza harimwa terrain. Ngona mafeti. Wandru ngwa feti. Wandru wadjaza harimwa eterrain ila piya ngwa fete wadja yata. Mtrume Suleimani ahondja ho terrain. Wandru wala watsofanya madharau. Watsodjuha wandru pvala. Warenge micro wakaniyo, wakati uwo ntsudjuwa micro ndayipvi, wakaurumia Allahu aalam, wandru wadjuwa. Warenge micro wakaniyo wakati ula, watrangaza, wamba, watukufu mlo pvanu. Wola Mtrume Swalihi hasa hadja bo watukufu. Yadi ngorambiya le botsi ne le fidjo ne ze ndrabo na urihadaya ringa bo Mungu na tsidji djau na djau na djau. Tsuwo hadja pvasa. O wandru ngodjo ila madharau, ila kwatsufanya madharau. Pvala ila kwatsumkaribisa za kolisha yala madharau. Hatsuwo ngudjo watukufu, ngudjo kaudja yaronese muujuza na miracle o wakati unu nyontsi piya. Ngudjo. Mtrume Swalih kadja djafanya miracle, kadja kaudja onese miujuza. Sha ngwamtoreya, ngwafanyao istihzai uka watukufu wa pvasa inu ngaridjo wona Mtrume Swalih tsuwo ngudjo, udi ngorambiya ze ndrabo ne tsidji ndri na rabe hwani Mungu hariye mtrume, basi ngudjo harimwa eduniya inu pvasa rilo pvanu piya djaronese muujuza na miracle, sontsi piya na rireme makotsi, rikaribise Swalih yadje yarinike miujuza. Tut, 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 tut. Ila yotsu mtsina batani. Mtrume Swalih hahumiwa. Ye ngudjo kofanya djaba, Mtrume Swalih. Hambilwa ngudjo atowe miracle, ngudjo atowe miujuza. Na yeka djadjipanga dja atowe miujuza. Sha ngebidi pvwake miujuza, ngebidi atowe miujuza. Ngebidi yo pvwake miracle. Hauka wamtore. Iyo ndo wandru maadui, wakati wo ndo tsosha wandru akili. E maadui. Wakati iyo hata Mtrume Muhammad sallam wandru wado mtsesha ndziani. Wotsona mtrume apviri, wado mwambiya uka, hadha alladhi, wala ndo wala mtrume ndo wala. Ndola yambari masanamu ndrabo. Wala nde mtrume. Ndola, wala, wado mtseshe basi. Iyo ngiyo hata pvasa nde hadisi. Iyo ngiyo hata pvasa ngodjo na mdru ahuono, yafanya ma pvala ngu uswifu, pvala ngu hwandzo, na pvala ngu utseshe, yaani ngu ushedjo. Comment on va dire ? Il moque de toi. Ngapvo kapvatsi, ngudjo uona mbe, hayi, pvanu ndjaka pvanu hubayi, pvanu bayi, mashallah, ikupvo nde, pvala pvanga we, mashallah, na pvala ye ngu utseshe, pvala ye, pvala. Badi dulani pvanu ngapvo wanafiki. Ngodjo ona mdru, ngizo kazitsi. Nde namna iyo ya Mtrume Swalihi iyo ne mitrume, yaani mdru, hamuono, afanya pvala ngwamwandzani, pvala ngumshedjao, na humtsesheya, na umoki, basi ngodjo ona mdru lekali, ya uona pviri, wala ndo, arona nde fundi, dungo twaze darasa, ndola ya riba, ya nusu ka riba rize mahiyo. Ndola, pvoko mdzadze kala ubuwe tele, nusu ko dahoni, ndola, wala nde Djibril. Ndola wa ndevu wola. Kata kwa djaba, ndola wa ndevu wola. Halafu wodjo shandisi, epvanu yeka namba, epvanu yeka namba rasoir yalekeza ze ndevu, kati wodjo yandise, la hawla wala quwwata illa billah. Kati wodjo shandisi, epvanu bese pvanu yeka namba, mba rasoir yalekeza ze ndevu zila, katandisi, epvanu yeka namba shati, pvanu yetsopva nkandu bahi. Hayi, epvanu yekala wa makiyemba, epvala yeka ono djoto, wakati wodjo sha pvala ila nde haiba, epvala yeka ono djoto, tsabu ze kiyemba, hey, ula mwana mtiti, kati wodjo sha, pvala ila piya ngwahushedjao, ngwahutsesheyao, na hushedjana, epvala yeka ono le djoto, ula mna mwana mtiti, utsodja djirende mdru mbaye, yarantsi ze ndevu hata. Mdru afikiri mwana wa 50 ans, pvala ula hari kadjatimizi 40 ans, wakalo katika, hari pvala ula kadjatimizi 40 ans, apvahe ula witizishi, hari pvala ngena 37 ans, 37 ans, badi yatsodjirende mdru mbaye bure. Epvanu hashirende mndru mbaye. Epvanu eka djutowe maguo ihala. Sabu yatsodja djitize kiemba zila ne manka zendevu ye. Wakati adjo pvwa zendevu baada adjo djisa. Baada adjo kabogosi, eka pvwa zendevu zila. Epvanu eka djo zipvua. Yani, ngodjuo, ngodjuo. Yani, eka ngwandzo warishedje, waritsesheye, warideye, ngodjuo ya haiba ya ambiance. Ono wanashe wahe dini ngwandzo watsesheye. Ngizo kazitsilekeli wallah. Ono mwanamshe apvaya nguo adjisitiri. Hayi, amba ola ari pvala habayi, habayi. Pvala nge djaula, djaula, wenda wapve madjaula. Pvala katsona le djoto, katongo twambie mwanamshe, ngwadjo mtseshe mwanamshe ambe, pvala eka ono le djoto, pvala le fulu wara ila, badi, badi, badi na mvu, pvala le fulu wara lila, pvala katsona le djoto linu, halafu ngodjo ona, tsabu sisi rapvo wana kapvandi gole djoto linu mra santeo, tsabu ola pve madjunia, pvala ola, pvala wanashe wala kwatsona, ngwadjo nisotse, wala, ngwadjo nisotse. Ye namna iyo uyu, ngwadjo nisotse ka, pvala wanashe wala kwatsona djoto, ye, tsabu le gule djunia, ye, kuona pvo yarenga le djunia, pvala ngwadjo amba djunia, kwanamba nguo, kanamba buibui ye uhita kutamba djunia. Kuono warenge madjunia watia zahe wona mvune le djoto. Kuono le djoto. Ngale madjunia funga we, ngwadjo kutsesheya, wahurendedje, hundjia pvala, wahublag. Wallahi dekeli, dekeli, yo dekeli. Wahutsesheya, wafanye stili. Ula pvala hudja pvo wapvaya ndo, wahutsesheye. Bo, yapvo, bo, ya, kapvatsi darasa iho leo, wakati kudushi. Yapvo kudja ubule, kutsubula fundi waho, wakati, kata ile, pvale la blague, pvale katswandza hushili, pvale hata katsina ajali. Sha ila yo hambwa moque de toi. Ila hambwa moque de toi, ila bataani asihushedja, pvala nguhushedjo, na tsidji, na rendele darasa, wallahi lazim. Wallahi lazim dekali, ngwadjo hutsesheya wahurende sinema, na bataani na tsidjidje, ya hushedje, yapvo ye darasa leo yambadje. Pvala hata katsina ajali iyo, yapvo ye darasa yambadje, kutsubula fundi waho, mwishiliya. Yapvo, halafu, basi eka uro hangu djo ushedja, kuono, kuono, ari pvale eka djulala. Apvo ngutseshe, ari pvale eka djulala. Ari pvala mpaka shila mawaidha. He, he, he. Ewo mwisahanyo, he. Yawo kaizimi hamare. Hamba, halafu ngutseshe. Yapvo kutsubula wala fundi waho ishile darasa. Tsabule undja wana bulia. Halafu eka udjitongo ndo ishile, wakati urozana. Kuono, he, ari pvale eka djulala. Ari pvale eka djulala, ari mpaka isha darasa. He. Pvale wewe ngudjirendo. Pvale, he. Pvale ngudjono kapvala nge wali. Kuono, he. La hawla wala quwwata illa billah. Yambwa ironi hau. Harambwa ironi. Wallahi ironi. Ironi. Harambwa ironi. Tsidji ironi. La hawla. Mngu narendele shele darasa. Bo wakati ngaudjao. Bismillah wakati. Ze minutes ishele batsi bakisha na dakika 7. Il reste 7 minutes de zabaki, 7 minutes de zabaki. Ayizo Mtrume Swalih alayhi salam. Mtrume Swalih alayhi salam, handjia pvala, wala wambia ka ngwandzao miujuza. O miujuza ndawo, Mtrume Swalih, wandru waka pvala, wamwambia Mtrume Swalih, ukana, ya Swalih. Ngono le bwe lilo pvala, yani bwe, ndjuta, yani pierre grande, bwabwa la bwe, yani hama mlima wa bwe, mlima wa bwe, mlima. Comment on va dire ? Yani montagne avec le pierre grande dans montagne. Harimwa shiwandza shila, pvwaka mlima, montagne, halafu ngapvo bwe, bwabwa la bwe, pierre grande, harimwa wo mlima ula. Halafu wala wandru wambia Mtrume Swalih ukana, eka we mtrume wa kweli, ngarandzao, uhime yapvo. Urongoze wo mlima ula, le bwe lila, swakhra, de le bwabwa la bwe lila. Urongoze le bwe lila. Basi weka urongoza le bwe lila, ngarandzao uwambie Mngu wahaho. Wambie Mngu wahaho. Umwambie e Mngu wahaho ukana, yatowe mbe. Yatowe mbe, yani yatowe ngamia. Yatowe naka, ngarandzo yatowe shamo. Ngamia, ipasuwe le bwe lila pvala irohe, na mwishe habari tsizo. Ngwandzao o muujuza udjoka utolwa, ndo muujuza udjoka utolwa. Ngwandzao Mtrume Swalih yatowe bwabwa la shamo, ngamia, shamo. Ye ngamia iyo, itsizalwa ni ngamia. Sha itsoumbwa, pvo harimwa mlima ula, pvo harimwa montagne no mlima ula, iumbwa pvo hari pvala, irohe pvo hari pvala, ipasuwe wo mlima ne mawe, irohe pvala, tsi basi. Ngwandzo ngamia, idjo uka nkuu, o uhu wahayo. Ngandzo ngamia 100, au ngamia 200, zitsanganyiwa, zike sawa ne ngamia iyo. Yaani ngandzo ngamia nkuu. Subhanallah. Ngwandzo ngamia nkuu. Ngamia nkuu. O uradji wahayo, elarge yahayo, comme 200 chameaux. Yaani, apvo iyo ngandzao ngamia idjo urenga metera. Kilometera. Tsi mna metera djau, 1 kilomètre ya gari. Yaani, apvo iyo irenge 1 kilomètre. Yaani, apvo ngono irenge stade ya kamili. Yaani, mbe, ngamia, olamba un grand rocher, olamba un grand rocher, un grand rocher. Yaani, ngamia au naka, olamba rocher, ambwa rocher, Shifarantsa bese rocher, au rocher, un grand rocher. Halafu le ngamia lila like kuu, yaani, litsorenga ye pare pia, bwabwa la ngamia lidjo urenge pare pia, lirenge ndzia, ika ngalipvirao, kapvatsi gari lidjo upvira, kapvatsi mwanadamu udjo upvira ndzia iyo, kapvatsi mbe idjo upvira iho, kapvatsi mba, nde ngamia iyo basi, ngetsodjo ba ye pare, ngamia nkuu, ikende, ikendradji, tsi basi. E ngamia iyo idje, idja ne miujuza tsena. Ye ngamia iyo irohe ibaliye na miujuza. La hawla wala quwwata illa billah. Wamwambiya Mtrume Swaleh, hari ambwa rocher, grand rocher, grand rocher. Ika kudja tuwa ye grand rocher iyo, au tsi djina mbe nde ngamia iyo nde naka, ye sharabu ambwa naka, ye Kur'ani amba naka. Ika kidja tolwa e naka iyo ya roha pvala, yapvo wena ndrabo, we tsi mtrume, we karitsu ukubali. Mtrume Swaleh, harindi ndo mala ya kabala. Ha tremble. Ngale duna ila pia wahima wadjaza harimwa eshiwandza, rana ume, rana washe. Chameau, grand chameau, chameau, grand. Ewandru wahimi pvala wadjaza rana ume ra pia. Wamtoreya. Mtrume Swalih hamba kapvatsi tabu, ena mnilinde. Subhanallah. Masikini mwanadamu. Hamba kapvatsi tabu, mnilinde. Mtrume Swalih hadjivuru bavuni pvala, hadjivuru bavuni. Heni zadjila mwanadamu yetso swali raka mbili za hadja. Heni mwanadamu, heni za udjiliya, mdru tso swali raka mbili za hadja. Mtrume Swalih hamba wandru ka ena mnipve wana dakika. Na mnipve wana segondi. Mtrume Swalih hatsengela bavuni pvala, hatawaza, Mtrume Swalih, harenge mba madji pvala, hatawaza. Allah, ya salam, ya salam. Mu'jizatul anbiya, leze miujuza zahe mitrume, leze miracle zahe mitrume. Ya Allah, ya Allah, ya salam, ya salam. Mtrume Swalih hatsengela pvala, harenge madji, hatawaza. Mtrume Swalih hatawaza. Hahimi hapva uso ho kibla. Haswali raka mbili. Allahu Akbar. Hafungu, haswali raka mbili. Ya Allah. Haswali ze raka mbili bo mze. Haswa sijidani. Hamba ya Allah. Huishiye zo kaumu wahamba. Huishiye izo wanidemande. Huishiye izo wazamba. Huishiye izo wanambiya. Huishiye izo wanambiya. Ari rocher wo mlima. Ulamba rocher, gros rocher, c'est mlima. Sha inu, ulamba gros rocher, c'est grand mlima. Wo mlima, naam. Hamba ya Allah, huishiya izo wahamba, huishiya izo wanambiya, huishiya izo wanitsaha. Ya Allah, wanidemande muujuza, ya Allah, niko muujuza uwo, ya Allah. Mtrume Swalih, haswali ze raka mbili, haombo Mwenyezi Mungu, haombo ze dua, hare salamu, hare sa salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum, hare salamu. Mtrume Swalih hadjuha bo mze, hapvaha ze dua, alhamdulillahi rabbil alamin. Mtrume Swalih haswali ze raka mbili, haombo, wandru pia wa, shiwandza pia shidjaya, wandru wadja harimwa ye terrain, pia ngwangaliya udjo ka udjiri bo mze. Mtrume Swalih hadja imi Bukhari, ishiye Kur'ani ngelezao. Ya Allah, ishiye Kur'ani ba ngelezao. Hata wa shamsi wa duhaha yeleza. Yeleza, naqatallahi fasuqyaha. Hey! Isha ze aya ngazelezao ye ngamia, naqatullahi, nde ngamia ya Mungu bo mze. Basi Mtrume Swalih hadjuha himi Bukhari pvala bo mze. Owandru wadjaza harimwa ye terrain ila pia. Mtrume Swalih hatsengela pvala walo wo mlima. Ndo pvala walo wo mlima. Grand rocher, mlima mhuu. Ulona bwabwa labwe, swakra bwe kuu harimwa mlima. Mtrume Swalih hahima pva uso mlima. Hamba bismillah. Allahu Akbar. Bismillah. Wa biqudratillah. Wa biizzatillah. Bimu'jizatil Mawla Jalla wa Ala Jalla al-Qadir. Ya salam. Ya Allah. Mtrume Swalih bo mze hapva uso wo mlima, hapva uso wo mlima, hapva uso lebwe hamba bismillah, hele dzina la Mungu. Biqudratil Jalil, heze nvu za Mungu. Bihikmatil Mawla, ho ujuzi wa Mungu, he sagesse ya Mungu. Bikhaliqil khalqi, he yaumba mwinyi umba. Bo mze, katsiza mzaha. He yaumba mwinyi umba. Yaumba wo mlima unu ni wangaliya wapvasa wandru pia. piya wadjaza ngo ishiliya bo mze. He Mngu yaumba wo mlima unu. Ya Allah. Ye ngamia na irohe pvo hari yapvo Mnyezi Mngu. Umba ye ngamia irohe yapvo. Hamba ya Allah, umba. Créer, ndapvasa, yo ketsuzalwa ni ngamia. Ketsuzalwa. Umba ye ngamia pvo haro harimwa mlima wo bo Mnyezi Mngu, ipasuo mlima wero. Wandru wawona pvo iroha ya pvapvasa. Umbe bo Mnyezi Mngu, iumbe pvasa. Wandru piya ngwagala bo mze. Ola mtrume Swaleh. Umbe bo Mngu, uipange pvasa harimwa mlima, uipasue yapvo ipvira pvasa. Riwona pvasa bo Mnyezi Mngu ya Rabbil Alamin. Ndizo bo mze ye, Mnyezi Mngu akahumba ye ngamia yinu pvo harimwa mlima. Ya Allah. Mnyezi Mngu akahumba ye ngamia yinu pvo harimwa mlima. Ikaupasua, pasua wo mlima ula. Bwabwa la ngamia, naqatullahi wa suqyaha. Naqatullahi wa suqyaha. Fakadhabuhu faaqaruha. Fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim wa fasawaha. Wala yakhafu uqbaha. Mnyezi Mngu bo mze akautowa ye ngamia ile ipasue wo mlima ne lebwe lila. Ye ngamia ile idjomwewe gwa, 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 ireme irohe. Owandru wakahotera hula piya warabiyo, washangaya, ya Latwif. Idzodzo, Mtrume Swalih hatsohima katsi mharahimi ngwangalo ye ngamia. Bismillah. Karibu, karibu. Ye ngamia bo mze ipasua wo mlima, ipasua pvala, gwa, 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 iroha. Bwabwa la ngamia. Chameau, grande chameau. Ye ngamia ila ngiyo nkuu swafi. Bwabwa la ngamia wandru washangaya. Ya, fa amana man amana wa kafara man kafar. Ngapvo direct, watsohenda direct, wapara le shahada, ngapvo waamino wakati wo direct. Owendji wakufuru, owendji waharaya, wamba ula ugangi, yala masahiri, ula utswayi, owendji waharo amini. Sha owashashi wamba no, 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 no. Wapvezi watsengela pvala, wende wazingaro mhono wa Mtrume Swalih, wandiso ubusu. Ya Swalih, ya Swalih, ya Nabi Allahi Swalih, ya Nabi Allahi Swalih, ya Nabi Allah. Wende wazingaro mhono, we Mtrume wa Mnyezi Mngu. Rikubali ka Mtrume wa Mnyezi Mngu. Ya Swalih, we Mtrume wa Mnyezi Mngu, we Mtrume, we Mtrume, we Mtrume. Wala wasa wandiso de ya Mtrume, amba, ugangi, izo ndrabo. Mtrume Swalih hawarongoza amba namwishiye. Naqatullahi wa suqyaha. Inu ngamia ya Mngu yaipveha ike miujuza, idje mdo hunwa madji. Pvwaka isima ihusha madji. She isima ihusha madji isho bo wandru. She isima ihusha madji isho, ze mbe zidonda zenwe madji yapvo. Ze mbe, ze mbuzi zenda zinwe madji yapvo. Halafu Mtrume Swalih hamba, ye ngamia inu ngedjo baki oharimwa mdji unu. Ngedjo do zunguliya. Pvatsike mdru djo itushe ngamia iyo. Iyo ngamia Mngu yayiumba yamoneseni muujuza. Pvatsike mdru djo tushe ngamia iyo. Eka ngapvo mdru ya déranger ngamia iyo, yaifanyile mzaha, basi ngapvo djo kabaya dziro harimwa entsi inu. Ngapvo djo kabaya dziro harimwa entsi inu. Mratsitabisha. Halafu ngapvo condition tsena ngamia iyo. Ngamdjo bula ye ngamia idonwe madji usiku wa hayo wayo she. Apvo she sima kapvatsi mbe zendo yapvo. Ze mbe zendelewe za hanwe, e deuxième jour, nde ngamia inu basa. Uka ngedjo ka unwa madji mendji. Halafu nge unwao madji mendji. Mnyezi Mngu ngunikoni baraka he ngamia inu. Ye ngamia inu ngedjo utowa dziwa. Ye ntsi kamili ngamdjo donwa le dziwa ilo. Subhanallah, ngamia ngetowao dziwa. Leneziwa ye malaho yontsi piya. Hayina deuxième jour, hayina usiku, ye ngamia iyo ngetowao dziwa. Le dziwa ilo ngaleneziwao ye ntsi kamili. Ya Allah! Oh la la! Ngala miracle iyo. Ngamia ndzima iyo, yo ngamia, yo nkuu. Ngetowao dziwa linosiwa ye ntsi kamili, hayina mdru ngubalo siyo, siyo. Nde ntsi, tsi mdji, wo tsi mna mdji mtiti, yo mdji muhuu. Yo ntsi kamili, wandru ngwabalo ze siyo wadje wakaze, basi ibuliliya tiyo, yaani, ze nyaro, zila zikotowa le dziwa, zitsobuha tiyo, wandru wakaze hama tiyo ya robinet, ido dzubisi, brrrr. Wandru wabale ze siyo, brrrr. Ze hama siyo, brrrr, brrrr, brrrr. Wandru werenga le dziwa. Ngetsi wasuku yaha. Ngetsi ngonosa omdji ne ntsi kamili. Halafu wambilwa kapvatsika mdru djo tabisha. Halafu ye ngamia ila ngedungonosa omdji ne ntsi le dziwa piya bure, gratuit. Mtrume Swalihi hawambiya wastehi, wandru wastehi ye ngamia ila, wakaurenga le dziwa lila, wakaurenga ze ndrongo zila piya, wakauhundra ze neema zila. Baanda yapvo pvwadja mna haramu. Wadja wapanga ye mabandi, wamba lazima wauwe ye ngamia. Na Mtrume Swalihi hamba, attention. Hamba pvatsike mndru udjo tushe ngamia iyo, haifanyile mzaha, ba iyo tsi ngamia yazalwa ni ngamia, iyo tsi mna ngamia wa mafitsi, iyo ngamia mwaiwona he matso hanyu, yakahumbwa harimwa mlima na bwe, ipasuwe bwe pvo hari rohe, ngamwonao ngiyo nkuu, ngezunguliyao, ngetowao dziwa omdji pia ngonao. Pvatsike mndru udjo ifanyila bêtise, basi wandru wadja waundjiliana, wamba lazima, nde makafiri, waundjiliana, wamba lazima wauwe ye ngamia, ili waonese wola Mtrume Swalihi uka kana ushinda yawafanye ndrongo. La hawla wala quwwata illa billah. Wamba lazima wauwe ye ngamia, watsoiuwa ife, watsomonesa Mtrume Swalihi uka katsoshinda awafanya ntrongo. Halafu haina mndru yambiwa uka yende yauwe ngamia ngumhara, wandru pia ngwawahara. Haina mndru yambilwa yarenge décret, haina mndru yambilwa yarenge décision nge mhara, wandru pia ngwawahara. Ramhuu nge mhara, ramtiti nge mhara, mngu tsamba dami. Ye ngamia raiwona djau ho terrain, yaka upaswa upandwe irohe, ye ngamia itowao dziwa, ye ntsi kamili no, karidja paro nazi. Unu mundjuza ratsu paro wona. Naqatullahi, nde ngamia ya Mungu. Naqatu Swalih, nde ngamia Mtrume Swalih, ula naqatu Swalih, nde ngamia ya Mtrume Swalih, atsilami. Wamba kana usubuti. Wamba lazima riuwe rimonese, uka kana ushinda rifanye ndrongo, heni mndru nge mhara. Wasi waka uroha djindru bandi swafi, bandi kula udambwa Kudar ibn Salif. Djindru bandi. Mlevi mhuu, ya udambwa Kudar ibn Salif. Mndru atsikaze mwana hele dzina ilo. Ndopvi Kudar, kafu na dali ya fataha, kafu ya dhumu, dali ya fataha na re, Kudar. Yehambwa Kudar ibn Salif. Na haramwa djindru bandi lambwawo Kudar ibn Salif. Hambiyawo mdji ukana mnilipve. Hamba namtowe riali mnike. Eka ngamwandzao ye ngamia ya Swalih yiulwa ya ife, ritoreye Mtrume Swalih rione zo adjoka ufanya, ena mtowe mna riali. Mali nge ajali bo mze. Mali nge ajali ya wanadamu ngwangamizo mali. Kudar ibn Salif hapara ye groupe yahahe waka huit, pvwadzima naye wo neuf. Neuf personnes, tis'atu rahatin. Waka neuf personnes. Neuf ya mabandi. Mashababi, majeni waka neuf. Huit, pvwadzima ne bwana uwo yado hambwa Kudar ibn Salif. Uwo nde yawatrenda swafi, uwo nde chef. Uwo nde yamba ngudjo trende yareme ngamia. Uwo hamba ngutso zingara upanga, hamba upanga ngutso djopvua pvala pvwakuroha le dziwa, na haramwa Kudar. Hamba yeye, ngwatsengelao ye ngamia, ye ngutso renga upanga, yarenge shononde, yazingare nyaro, pvala pvwakuroha le dziwa, lidungo no sayensi kamili, ngutso djo renga upanga yapvuwe ze nyaro, yazihobowe. Apvo yo punition ya ndziro, apvo ye ngamia ngedjo ushemeza. Eka ngutso andza yahobowe ze nyaro, yahobowe pvale, pvala wale dzia, pvala saha yakate pvale, hamba ye ngudjo trende yaunguwe pvala, nge wadjo andisa ze punition wadjoka honese ngamia iyo le baya. Mna haramwa Kudar, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harambiyo harimwa ye Qur'ani ukana: فنادوا صاحبهم. Wapara wola mwandzani wawo bandi yado hambwa Kudar ibn Salif. فنادوا صاحبهم. Wapara wola mwandzani wawo bandi swafi Kudar ibn Salif. فتعاطى. Hatriya ye madji ne le bange. فتعاطى. Yo nde Kur'ani, halewe. Hatriya ze madji zahahe, havuru le bange lahahe. فتعاطى. Halitriya, halivuru. Bange tsi mndru wa hindru bo mze. Ulevi tsi hindru. Ulevi tsi hindru bo mze. Hatriya ze madji zahe ne le bange lahahe, hamba le groupe yahahe waka neuf personnes, wadjikaza hwendo harimwa ye ngamia bo mze. Ye ngamia ila hula ngedjao. Mtrume Swalih katsudjuwe débat. Mtrume Swalih yenge mahala hundru adjingu towo darasa. Mtrume Swaleh ye ngutowo darasa, ye ngwelezo ndrongo za Mngu ngutowo darasa Mtrume Swaleh. Ye ngwelezo darasa Mtrume Swaleh, ngwelezo. Wanaharamu wala wapvauso wafaliki ye ngamia bo mze. Ye ngamia tsiyo ngedjao mnaharamu wa Kudara bnu Salif hatowa upanga wahahe. Ye mabandi wanane wakawona ye walo neuf, watowa ze mpanga zahao bo mze. Wazibaliya wafaliki ye ngamia. Oh là là. Naronane maudu bo wakati usauhisa. Ze minuti zisa mdjo unisamihi. Ngaso harimwa mujuza wa pvili. Raha ndjandjia harimwa Mtrume Mradji. Ngasi harimwa mujuza wa pvili wa Mtrume Swaleh. Ze minuti zisa. Wakati wasa ngwandzo ndo waswali la esha. Mdjo unisamihi. Nimwambieni mna formation. Hata maudu. Ridje rendelee. Mtsidi wazo mala raziya bo watukufu. Ba ngapvo habari ngapvo miujuza. Ngapvo zidjoka udjiri tsi mzaha. Ye kiswa ngiyo na habari bo wandru. Ngapvo habari zindji zidjoka udjiri. Na ndo wakati wadjoka ukome ye ngamia inu. Ngamiswiri uka ngapvwana uka mafitsi. Ngamiswiri uka ngapvwana uka mafitsi. Ngapvo dega. Wakati wadjoka ukomeya ye ngamia inu. He, he. Ngapvo miracle. Na ngamfikiri uka miracle yatsuparo djiro harimwa ye dunia. Mngu kana urantsi. Mnyezi Mngu kana urantsi ye ngamia yahahe iyo, iulwa yazise. Jamais. Lazima ngapvo miracle idjoka udjiri. Enda zipvi bo fundi. Ze minuti zisa. Ramba karitswandza ridorenga plus ya une heure et demie. Zisa rizamba. Ngamono wendji ngwatsungo amba bo fundi narendelee, bo fundi narendelee. Ngamono fidjo ngwatsungo tale fidjo, bo fundi narendelee, narendelee. Ngamono le fidjo wasa watiya sha, naristehi, au karimwambia nukana, karitsutsaha ridorenga plus ya une heure et demie. Na pvo leo rihomwandisa, aizo yapvo nariziye hata maudu tsena, bo watukufu, be sho wendji ngwatsungo amba djao, aizo yapvo maudu erifanye saa ngapvi, nganimwambioni mna formation wakati iyo, rendeleye riziye, erifanye saa ngapvi maudu, e 19 heures, au rifanye hama leo 20 heures et demie. Apvo ndanyi mdjo uvoti yapvo harimwa ye commentaire, o wendji ngaridjo ustehi. Eka mwamba ri continuer maudu, rifanye 19 heures, ngaridjo fanya 19 heures. Eka mwamba she narifanye hama leo 21 heures et demie, ngaridjo fanya 21 heures et demie. Yapvo nyinyi, wanyi, namtso voti yapvo apvasa, namvoti yapvo, eka mwamba ka bo fuashe, narifanye hama nde leo, ike 21 heures et demie, riwahirile o malahoni rilekeze, ngaridjo fanya 21 heures et demie maudu. Eka mwamba she, narifanye na kabula 19 heures, ngaridjo fanya 19 heures kapvatsi tabu. Aizo watukufu, ngaridjo uziye kiswa Mtrume Swalih, opvahanu nda mratsi rate. E ladha ya ndrongo ndo mwisizoni. E ladha ya ndrongo ndo mwisizoni. Ngapvo mferi. Ngapvo miracle, ngapvo mferi. Ngamono wandru watafidjo, wandru watafidjo apvo mtsona amba bo fundi narendelee, bo fundi narendelee. Ngapvo tsala bashe, amdjoka ustehi ye population nendelee, be sho 5 minutes nendjeze. Hauka ngamono wandru watafidjo, bo fundi endelea mbapvi. Amdjoka ushukuru nendelee mbapvi. Amdjoka ushukuru nendelee mbapvi. Hauka wandru tsa watafidjo, bo fundi endelea mbapvi, bo fundi endelea mbapvi. Amdjoka ushukuru bese nendelee mbapvi, wandru watafidjo, mtsona le fidjo lindjia, wala amba bo fuashe, tso endelea mna titi be sho mna 10 minutes, endelea mbapvi, bo fundi. Basi habari ngazidjisao, ngizo na ambiance, ngizo na fidjo, ngizo na haiba, wandru watafidjo, ngwatsuwandza rendelee. Aizo watukufu, mmono uka mtafidjo mdjwandza rendelee, sha ngamwandzo nimdjulizeni mna ndrongo muhimu tsena ukana. Ngapvo madoktori, ngapvo wandru wasilimu hasibabu ya aya ya Qur'ani numéro 56. Ngamwandzo nimwambieni aya iyo mwihifadhi ndro, ili riziye pvanu, e kiswa djarendelee maudu, ke kiswa ngiyo na ladha, ngiyo na furaha, aridjo endelea maudu, eka Mwenyezi Mungu arihana mo. Sha nimwambioni aya tsiyo, baanda pvo nimwambieni mna formation, ridjo uziya. Ngapvo aya ya Qur'ani yatsongeza madoktori wendji wasilimu. Nganimwambioni aya iyo, ye kiswa risa riziya. Ze habari za Mtrume Swalih riziya pvanu hata maudu ridje rende raonese. Ridje rende raone, raonese maudu ze habari za Mtrume Swalih, inshallah taala maudu. Sha nimwambioni uka ngapvo aya ya Qur'ani yatsongeza madoktori na médecin wasilimu. E aya iyo ngiyo harimwa Suratun Nisa'i. Namhifadhi aya. Aya iliyo harimwa Suratun Nisa'i. Ye numéro 56. Mnyezi Mungu ngurambiyo harimwa aya iyo, إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. Ye aya iyo itsongeza médecin, madokteri wendji wasilimu. Na mrenge aya iyo mbuwe mswahafu muhifadhwi aya iyo. Eda zipvi iyo yatsongeza wandru wasilimu, e madokteri ne mamédecin wasilimu. Ye aya iyo Mnyezi Mungu hamba ukana, إن الذين كفروا بآياتنا. Na mwishe aya, na mwishe aya iyo ndo muhifadhwi, na mrenge aya iyo. Mdje msomeso wazungu ne madokteri, msomeso wandzani wanyu aya yatsongeze madokteri waka usilimu. Mnyezi Mungu hamba, إن الذين كفروا بآياتنا. O wandru wakufuru ze aya zahatru. Mnyezi Mungu hamba, wandru wakufuru ze aya zahatru. سوف نصليهم نارا. Ngaridjo watriyo harimwa wo mndro. Mnyezi Mungu hamba, كلما نضجت جلودهم. Hayina saya ze ngozi, de peau, le peau. She aya, كلما نضجت جلودهم. Hayina saya ze ngozi, nde ngozi, le peau. Zidjo hupva, ze ngozi zipvi, ngozi kayipvi. Eka ze ngozi sa zipvi, بدلناهم جلودا غيرها. Ngaridjo ubadili riwanike ngozi yindrwadji. ليذوقوا العذاب, ili wadjo wona ze adhabu, hauka ye adhabu ibaki harimwa ye ngozi. Subhanallah. Ye madokteri washangaya. Ishi aya iyo. Mnyezi Mungu hamba o wandru wa mndroni, eka isa wapvisiwa ho mndro wapvi ze ngozi zitsuni hazilawa. Mnyezi Mungu hamba ngaridjo uwaredjeza ngozi ndrwadji. Ili wapvisiwa tsena wadjo wona ye adhabu, hauka eka ye ngozi ilawa, mndru kawono adhabu. Eka ye ngozi inu isa ilawa, mndru kakoza, yaani ze douleur pia zibaki harimwa ye ngozi. Sha eka ye ngozi itsunwa itolwa, mndru kawono adhabu. Ye madokteri washangaya ne aya iyo. Iyo Suratu Nisa numéro 56. Ye madokteri wamba, je, ze douleur ngizo harimwa la peau, c'est la peau, nde ngozi, c'est la peau. Amba naam, ye douleur kayitso harimwa ye nyama. Ye douleur kayitso harimwa ye ziba, ye douleur ngiyo harimwa ye ngozi. Ye madokteri wangaliye aya iyo washangaya. Amba, zinu aya zerewa Mtrume Muhammad, rilo na maha 1400 plus. E hadjuwadje uka ze douleur ngizo harimwa ye ngozi? Hadjuwadje? E madokteri wamba, iyo rifanya recherche hata rikandza ridjuwe hadisi iyo. Wamba, ngone kamra renge sindano, si, kamrenge piqûre, yaani, nde ila rikamba piqûre, piqûre. Ngorungo mndru, ngoremo mndru sindano. We kuone ka urungu mndru koza pvo dju. Sha eka isa indjiya hondani mndru kakoza. Kamdjaone hadisi iyo? Kudjaona iyo, eka ngoremo sindano. Eka ireme pvo dju, mndru sandi, ah! Mndru sandi, ah! Pvoremo sindano. Sha eka isa indjiya hondani hula, we kukoza. Hauka hondani hula mndru kakoza. Ze douleur ngizo harimwa sha nde ngozi. Ze douleur ngizo harimwa ye ngozi, nde peau, nde inu. Wallah, uzisa mndru uremo sindano. Bese nyi mparo rema sindano, ngamzidjuwa. Nyontsi piya mka urema sindano, ngamzidjuwa. Nyi ndo rema sindano. Tso uzisa. Be shwa nde le dzinyo, ngwandzo upve le dzinyo. Basi eka ula renge sindano, ngwandzo areme harimwa le duli. Wa mwandoni mndru koze kare, ah, mndru sandi. Hauka nguremwa harimwa ye ngozi yahe le duli. Hondani pvala nguremwa harimwa ye ngozi yahe le duli. Mndru koze, ah, sha eka sindano isa indjiya. Ah, mndru tsoka tranquille. Na pvale sindano isa indjiya moni. Sha mndru kakoza wakati ule. Hauka pvale sindano isa ipviri le duli, isa ipviri ngozi indjiya. Wakati ule mndru kale normal. Ngudjuwa ye sindano ile uka pvale, kutsu sandi. Na pvale isa indjiya moni hula. Sha mndru sandi pvo iremwao harimwa ye ngozi. Be shwa nde le duli pvanu, ye ngozi yahe le duli pvandza, ndu ye ngozi. Au pvandza, ye ngozi yahe le duli, nyi kamdone sababu. Nyontsi piya nyi dole, mi tsika upvwa dzinyo, pvo siku nakopvwa mna dzinyo pvanu, siku nakopvwa dzinyo. Pvo siku nakopvwa dzinyo, pvo ke doktera amba ngwandzo nikaze dzinyo djino tsamba ntsulitsa. Doktera anambia ka, apvo wapvwa le dzinyo, wani, doktera tsamba, amba, apvo nakopvwa le dzinyo suku, anambia ke ntsukaza mna dzinyo pvanu, tsamba ntsutsa. Amba ngoro djo ukaze dzinyo pvanu, tsamba ça va, mdjoka mdru djo kaza, mdjoka iyo halali mdjo kaza, muhimu mdru atsikaze dzinyo la dhahabu. Tsamba ko muhimu mdru atsikaze dzinyo la dhahabu, sha mi ntsutsa nendjeze manu, amle manya hangu danu, ba alhamdulillah ntsutsa nendjeze. Tsiza izo, o suku yakopvwa le dzinyo ilo, harenge sindano, harema harimwa le duli pvo djuma, harema harimwa le duli. Basi apvo yaka urema tsi senti douleur, oh, sha pvo sindano yandjiya, ndja senti, ndja ko senti. Na pvale sindano ngiyo ndani hula ngutso, renda djibala pa, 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 tsidjindi ni uvura mdru kakoza. Bese msa msenti nyontsi piya msa mona hadisi. Hene mndru pvala mtsungo wala amba je confirme, wala amba hakika ezo kweli bo fundi. Wandru piya tsawo, msa mkubali ze habari. Nyontsi piya nganyi yapvo mkubali ze habari. Nyontsi piya msa mkubali uka kweli bo fundi. Eka mndru nguremwe sindano, mndru koza apvo ya, yandiso rema pvo dju pvala. Hata mna mwana mtiti uka mhara. Mna mwana mtiti kango dari mwa sindano ushemeza. Apvo yaremwa pvala, ushemeza. Basi eka sindano isa indjiya, yetso daza. Hauka ze douleur ngizo hontsini hula, ze douleur. Aizo, e douleur ngiyo pvo dju sha tsi ndo ndani. Nyontsi pia msa mconfirme, msa mkubali uka kweli ze douleur zo kapvo dju harimwa e ngozi, au harimwa le duli. Le duli la nde ngozi toujours, le duli. Ngoremwa harimwa le duli, au le padja. Pvo uremao harimwa le padja, ngodjo koza pvo iremao, pa! Halafu kesa indjia, mdru tso daza. Mdru tso ka normal. Apvo itolwa tsena kuna kaukoza. Kwa pvala ila ngiyo ndani. Ezo msa mconfirme pia bo watukufu. Iyo nde maana ikao madokteri pvo wasoma ye aya iyo washangaya, watoso ye Qur'an. Wao madokteri, ma médecin, washangaya wamba, ezinu hazidjuwadje mdru wambwa Muhammad? Madokteri wakaudjuisa amba, ezinu Muhammad hazidjuwadje? Ye Muhammad, mdru yaka Maka, mahala pvwalo milima na Madina, mahala pvwalo mintrede, pvwatsuka mashini, pvwatsuka na sindanu za urema mashini, pvwatsuka analyse ya hangalia ngozi, pvwatsuka analyse ya hangalia nyama. Izinu Muhammad hazidjuwadje uka pvanu ze douleur ngizo harimwa e ngozi, ne ze ngozi lahe le duli ne ngozi inu yahe ziungo, sha ye sindanu yendja ho ndani mdru kakoza, hata Mnyezi Mungu amba o wandru wa mroni, eka wasa wapvize ngozi zinu, Mnyezi Mungu amba, "بدلناهم جلودا غيرها." Ngaridjo wabadili tsena riwanike ngozi yasa tsena. Za barindi, "ليذوقوا العذاب." Ili wadjo wona ye adhabu, hauka eka ngozi ilawa, yapvo kwana utabiha, eka ngozi isa ipvi tsunwa ye nzayo. Wo mro wa jahannama ukantse nyama basi, kwana usante. Eka wo mro nga utsungo pvisa nde nyama ho ndani basi, kwana usante, kwana uona tabu. Pvoko e douleur ngiyo harimwa ze ngozi, Mngu amba ngaridjo waredjezeza ngozi tsena, ili wado wona ze douleur ne ze tabu. Ena mswaliye mtrume yere wo muujiza uwo. Ena mswaliye mtrume yere wo muujiza uwo. Na mswaliye mtrume yere wo muujiza uwo. Na mswaliye mtrume yatsongeze madokteri wasaluye, ukaye wo ihazidjuwadje, haerewani Mnyezi Mungu. Ena mwambe الله أكبر الجليل الكبير المتعال. Ena mwambe سبحان الله. Ena mwambe جل جلال الله. Watukufu, Qur'ani inu ngiyo na bagage. Ye Qur'ani inu ngiyo na bagage. Sha ndapvo ritso udjuwe zilo harimwa e Qur'an. Ngarizingarao e miswahafu basi, sha karitsudjuwa pvala ngarambao dje. Ngarirengwe miswahafu ramba mina msha, wallahi. Ye Qur'ani ngiyo na mferi. Ye Qur'ani ngiyo na secret. Ye Qur'ani ngiyo na bagage. Watukufu, hata mpaka ndapvo ili riziye, ngamwandzo nimdjulizeni ukana, o wanashe hatru, no wadzadze hatru, ne mashababi kao wanipara, wanereya ze adresse, ngapvo wakautsaha riwapveshele dalao, lila lahe Shajaratu Maryama, laho mri, ikao rufanyila dua ri, yo madji ya mri, wafambo Shajaratu Maryama, wa ili Mnyezi Mungu afacilite wala wandru wazaye, wa ngapvo ila yaho wana, wakandza wanosiwa, ngapvo ila wadjimana wandru waume na wandru washe, watsudjisante tsa ila na nyivurano na hindrini, kange karibu nde mndru mshe ne mndru, katsudjisante ndro, ngapvo ila he mndru mme, ile mndru mme yatuliye, yandze mndru yarentsi, ho darenga nashe pvondze na fidjo na mpundra na ulatsisha, yandze wala mndru mshe ya mndru milemba pvya djo kaniyo, warumilane, wandzane za ukweli. Aizo wala wandru ikao, wala wandru ikao ndo wa masalani nda wala, wala wandru ikao watsaha riwereye, emele dalao, wanipvesha ze message zahao ili riwaposize, ho la poste riwapvesheye, ze message ziwaswili. Ngapvo ikao risa riwafanyiliya leo, yapvo harimwa 3 jours ngwadjo uziparisa. Au kange djo urenga 3 jours ngazidjo wawaswili. Ngapvo wandru ikao risa riwaposiza leo, yeni, riwapvesheya leo, aizo owasana walinde, au katsombe nukayo ketsi fasili, mratsi djo hausi, mara bo futsu pveshe adresse no raha kudja nereya, yapvo raha ndja undra ze mwayena upvesheya. Awo tsi mwa ile azanuka, iyo ngamsaidiyo wandru bure, sha ho poste, ingalia, bouteille nne, bouteille nne, ngwandzo ela uzaya, masalani. Yapvo yo kapvatsi bouteille ntiti, yo bouteille nkuu, kontsina udjo ndipveshe mna bouteille ntiti. Ko lazima urumiye nike suru ka hakika ngorumiye Mnyezi Mungu unike wana. Ngamisuru ka mwandzo ni urumiye o wana uwanose, o wana pia, nidjoke o wana ho watuliye kapvatsi msha. Amwandzo unose mndru mme, nidjoke mndru mme kweli hatuliya ngu hustehi, ngu usaidiyo, harantsi wana washe pvondza wadiwazi. Amwandzo none ndrongo djizo, yani. Aizo, yapvo, ole yapvo. Halafu yapvo, ngapvo ila mathalani ngwandzo uhundre mndru mme wa kheri wa baraka. Ngapvo iyo tsena, tsitiya, tsikusudi tsena, tsita iyo. Wala eka wakandza mndru ahundre mndru mme haraka. He, ngapvo ila dua ya mndru hunu Mnyezi Mungu adjaliye, mndru ahundre mndru mme haraka, eka Mungu apvendze. Mnyezi Mungu amsaidiye, edjo kahunika Mungu, ndedjo kaonsha sisi, rike sababu basi. Aizo, tsimwambia nuka ngapvo wandru ikao sa tsiwapvesheya leo, leo tsiwapvesheya, alhamdulillah. Yapvo ngwadjo waswili muhao après 2 jours, 3 jours, ngedjo wawaswili. Owasaya, owendji raha, owasa raha. Halafu ngapvo watsungo pveha message, bo furaha kudja nereya, bo fundi, bo furaha ndja parisa. Emana raha mndru ikao, raha kadja parisa, bo watukufu. Au kana nyi mdunga we darasani direct, tsimwambiyani ukana, yapvo mamdjo do pveha hambapvi, deni wakati ndjo hundra ze mwaye nipvehe. Mratsobo futsu upvesha adresse no raha kudjanere. Apvo raha ndja undre mwaye na upvesha ho poste. Hauka ngala bouteille nne nkuu. Iyo eka ende itulwa harumwa karito bouteille nne nkuu ngetsungwa waswili 40 na 50 euros. Awe, bouteille nne nkuu za kamili. Hauka pvala urenga ze kilo. Shele mdru atsudjo nrenga naye hanelewa naye uka fundi katswandza nisaidie. Ngapvo wandru wafikiri ka fundi katswandza nisaidie. No, ngale bouteille nne za kamili, madjamvia, bouteille ya mvia ile. Yatilwa ile dala walilala shajara ya disau. Ngapvo ila ya ho wana tsena, ila ho wana. Apvo ngala bouteille nne za kamili bo mze. Iyo, eka itilwa harumwa karito ipvimwa, ngetsungwa waswili 50 euros za kamili. Ngetsungwa waswili 50 euros za kamili. Ya izo mdru atsudjo nihela usiu hani mani yo ka fundi itsi ho ere adresse kudja nipveshe, apvo randja undra ze mwaye na upveshe. Raha ndja hundra mwaye na upveshe. Hauka apvo mpaka ni nangalie mnarele wahangu, nihule mbendru nle, nihule mdrumshe, nihule wana, eka pvwa baki, ngeni rume mdru yende ya uposize. Ishiandro, tsina urenge mnarele wahangu mimi, nandzo nihule mbendru nlo dahoni, nihuposize. Nono, na pvo ndrongoo wendji, mbapvi yo kala, amdjo angalia ili nihundre adjiri, pvo nisaidiyao ha Mungu, eka tsi ngamina mnarele wahangu. Tsi ulumbe ndru tsili, tsi huliye mdrumshe, tsi huliye mwana, eka pvwa baki, amdjo angalia eka mbapvi ya baki, eka ngedjo utosha, nende na huposize nihwereye. Wale wa hadisi yao, tso uziso wanu, iyo ni mdru musoka, ho poste, wo kwadotsi hawona mdru. Ho poste kwatsutseha wona mdru hola poste. Iyo wo ukaza wapvime, ayizo apvo ngodjo ka bouteille nne zaka, izo tsi bouteille vide, sha bouteille ilo na madji. Yatilwa dala wala shajaratu Mariam, na bouteille yafanyiliwa dua ya zaima ya mwana. Ngodjo ka, yapvo yo bouteille ya djaya, yapvo izo ngizo ndziro bo watukufu, izo bouteille ndziro. Bouteille ya madji, yo ngiyo kilo, yo ngetsungo pvimia ze bouteille izo ngatsungo waswili kilo tsi djindrini. Zitilwa harimwa karito tsena, apvo ze pvimwa, ngetsungo waswili bo wakana baraka, ngetsungo waswili, ayizo mdru atsudjo amba tsirendedje, mdru atsudjo amba ka yapvo e darasa, ndjaka, au ndjaka handza nimbeshe, au mdru adjo elewa nayi, wandru ikao ngamdunga we darasa nyontsi pia. En direct, ayizo, yo de mana ikao, haina mdru ikao ngudungo, mdru yelewe ka apvo, tsuka pvo ntsutsaha nimsaidieni. No, ngamwandzo, sha ntsina ushindo wandru wo pia bo mze, nilipve 40 euros, harimwa bouteille nne na 50 euros wo mdru mdzima, ndidi nilipve wasa tsena, iyo besho mdru ngena banki ya, besho ngamina isima, wallahi lazim tsina udjua. Pvanu besho bouteille ndzima, apvo bouteille ndzima iyo honda pvimwa, iyo ndedjo kaudja bese 15 euros na 20 euros, iyo ndzima ba. Na mwelewe ndro, iyo bouteille ndzima, ho mrenda yalipve ho poste, bouteille ndzima. Iyo ntsuna kahamba, nyi ngamdjuao nyinyi, ni upve ha koli, nyontsi pia ngamzidjua. Nyontsi pia nyi hendo la poste, nyi uona, mdru atsudjo amba katsi mhadaya. Nyi henda ho poste mmono, uka bouteille nkuu ya dja madji, iyo eka hwende hupvimi itilwa harimwa karito, iyo ndedjo kaudja 15 euros au 20 euros, iyo ndzima. Yapvo ngodjo bouteille nne za kamili za madji, yapvo nkana bara, bouteille nne za kamili zitilwa harimwa karito, bouteille nkuu za madji. Na izo katsi ntiti nkuu, zandzo zipvimwa, mdru yalipve, apvo iyo ketso ntsini mwa 40 na 50 euros bo watukufu. Hayizo na mwelewe ndro, ba ngapvo watsungo hausi ubo futsi hwere adresse no raha kudja nereya, na mnele, apvo raha ntsina mwaye nende poste na upvesheya. Kana baraka, apvo raha ntsina mwaye, sheni wakati katsundro mwaye, amdjo ruma mdru poste, nde upvesheye. Halafu ngapvo yanu soka, enga wenda hupvi ni déplacer ndje nirenge, tsamba kurantsi. Ndzo harimwa Facebook udjo urenge. Tsamba ye wandzo na relezo mahala, amdjo ruma mrenda mposize par la poste. Ndjamba mdru anu soka enga wenda hupvi ndje nirenge. Ndjamba udjo urenge. Tsamba unereye adresse, ureleze namna ridjo ufanya, riupveshe yo ha, amdjo ruma mdru poste ya uposize idjo haho. Sha yapvo nga wenda huno ndje nirenge, endzo e Facebook, udjo urenge Facebook. Hayi, eka ngotswandza udje yapvo niliyo, endzo Facebook, pvoko ngami Facebook. Hayi, wandru wanu nagiri, wandru wanu nagiri, endzo Facebook. Hayi, kondjamba udje ho niliyo djo urenge, tsamba urambiye enda huwe adresse, rihupvesheye, hayizo, yapvo owaripvesha za adresse, no waripara, warelezao, na warelewe ndro, mdru atsudjo hausiu. Mdru ariparele zendo kabofu, ye pvale hangu raha ndja iparisa, pvangu nambe naam, raha ndja parisa ze ndzia na upvesheya. Erifanye, ili rihundre solution, sha mdru atsi si uhanimania, tafidjo, ukaya pvo, wale wadisao. Hayizo watukufu, ngaridjo uparana ze habari. Hayina mdru ikao hanipara, kadja niparisa, natsobeha message ambe bofu, nipare, amdjo mpara. Iyo ngedjo ka facile, hayina mdru ngudjo djuwa yapare, 07 53 45 21 42, 07 53 21 42, ngodjo djo unipare, ngodjo niparisa, eka upara ndja djusa, pvo ngam occupé, tsonipvesha texto, pveha texto, wambe fundi nipare, ba ngamina muhimu, basi amtsudjo para. Tsopveha texto ambe nipare, eka upveha message, Messenger, ndja udjibu, yapvo tsika occupé, mdru ka hausi mrudi tsena, upvehe message ndrwadji tsena, Messenger ngodjo niparisa, imo ngodjo niparisa, eka unipara ndjadjusa, mdru tsopveha message, ambi bo fundi nipare, eka unipara harimwa imo, WhatsApp, ne numéro téléphone, ndjadjusa, yapvo mdru tsoka, apvo mdru tsorudi tsena upvehe message, ba apvo imana natsudjusa tsika occupé, wambe bo fundi mdru nipara wetimilize hazi ulo nizo yapvo, haizo ramba mdru yareleze omahala yaliyo ne za adresse, eri ridiri msaidie, yarambiye, e ngwandzo ndali, ngwandzo iyo ya uzaya, e ngwandzo la ho wana, e ngwandzo ushilane za ho mdrume waho, e ngwandzo mdrume waho atsidoro hayenda yerenga wandru iho yatulie, e ngwandzo ndayi, eka hamba ngwandzo pia, apvo ngwandzo udjo kapvo le carton ngilo kuu, eka hamba ndzima mbili, apvo mdru udjo kapvo le carton ngilo titi, apvo lazima mdru aprécise, utsabe bo fundi tsikandza le dala, e ndali. Ili nidjuwe ka, apvo iyo inu ngandzo mna carton mtiti, apvo iyo o poste mna carton djau, yapvo iyo ndzima, oyi ngwandzo mbili, yo carton la kiasi, oyi ngwandzo nne, apvo iyo carton, ili nidjuwe carton ndali. Sha tsi paka mno siki bo fundi nga wada hundje nirenge, etso amba udje iho nlio udjo renge nda, kotso amba wambe iho nlio rupveshe, eka ngwandzo kotso andza udje iho nli endzo Facebook, yetso pvira apvo ulio mwe darasa udje Facebook udje urenge. E muhimu wa nuna giri, e mpaka utso amba yenga wada hundje nirenge. O muhimu upveshewa par poste. Le dala la kheri. Reka ngami Chine, reka ngami Japon, reka ngami ho mbinguni, reka ngami Vietnam, reka ngami Vietnam, reka ngami Chine, reka ngami Indonésie, reka ngami Zindegi, reka ngami Inde, reka ngami Korchoto, reka ngami Sonkocho. O muhimu werewa par poste. Tsi mpaka usenga wedaho. Heni mahala ndjoka o muhimu werewa par poste. Reka ngami Zindegi, reka ngami Meraja, reka ngami Vietnam, reka ngami Indonésie, reka ngami Virchoti, reka ngami Sankochi. O muhimu werewa par la poste. Wale wadisa. Bismillahi watukufu, naritowe Fatiha, Mwenyezi Mungu arinike za kheri. Naronane maudu oharimwa deuxième partie yaheze miujuza zahe mitrume. Ngaridjo honana maudu oharimwa deuxième partie yahe mitrume. Ndeze miujuza zahe mitrume. Les miracles des prophètes. Risa randiso na ze habari za mtrume Swalih. Maudu ngapvo mfere. Maudu ngapvo kondo hondo. Ngapvo kondo hondo. Maudu ngapvo kondo hondo. Ngapvo ndjizi. Ngapvo habari. Mratsi rate ba o wanadamu watrendelwa ni Kudari ibn Salif, wasawa balale fidjo, ngwatsengeleyao ye ngamia ya miujuza ya mtrume Swalih, ngwendo wayiuwe, na apvo ngapvo wadjoka udjiri habari zatsuparo djiri duniani. Miracle de Dieu, lazima zidjiri. Mnyezi Mungu kana ubuliya mzaha, upvire djau, harimwa ye ngamia iyo. Ngapvo débat, ngapvo débat, ngapvo habari. Naronane maudu, ngapvo wavoti pvala amba rifanye 19 heures, ngapvo wasa wavoti pvala wamba narifanye 20 heures et demie, ngapvo wavoti wamba narifanye 21 heures. Hayizo, inshallah taala, apvo ngaridjo fanya, apvo ngaridjo angalia ze commentaire, owalo wendji, eka nde 19 heures ndo wendji, eka nde 20 heures et demie ndo wendji, 20 heures et demie, eka nde 21 heures et demie, yapvo ngaridjo angalia, apvo eka nde 20 heures, 20 heures et demie, ngapvo wamba 20 heures et demie, saa mbili wa nusu, ngapvo wamba 21 heures et demie, ngapvo wahamba ukana rifanye 19 heures, apvo ngamdjo angalia ze commentaire owalo wendji. Mnyezi Mungu narinike za kheri, yarinike za baraka. اللهم سهل لنا أمورنا وافتح لنا أبواب الخير وارزق لنا الرزق والصحة والعافية واقض حوائجنا وفرج همومنا ونفس كروبنا. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Mnyezi Mungu nadjaanlie rikena mo rifunge etumu ya Arafa idjoka ukaya elwendi. Hayina mwanamshe ikao nguyilwa tumu, ze ntsu zinu ngudjo djuwa teniya ya dolipva ze tumu zila yilwao, na dolipva zila yayilwao ze ntsu zinu. Sho usiku wa Arafa, wehidja, yatiye niya yahe Arafa, yafunge ya Arafa, ya continuer ye zile ikao ndo yayilwao. Yaani, madamu etumu ya Arafa, iyo tumu ya suna muhimu, mndru akusamihilwa madhambi ya maha mili, usiku wo mndru nafunge e Arafa. Sha ze ntsu zinu ngodjo djuwa udolipva zila wilwao, eka ngoyilwa udofunga zila wilwao. Kakutsuyilwa ngodjo ufunge izo udjo ushinda reka mbili, reka ndraru, kapvatsi tabu. She tumu ya muhimu, nde tumu e Arafa idjo ka nde lundi, mndru yafunge, yo usiku wadjo samihilwa madhambi ya maha mili. Mnyezi Mungu arikubaliye ze kheri, yarinike ze ndjema, yarisamihe madhambi, yaritre mbepvoni. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل جميع جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم اشرح صدورنا واغفر ذنوبنا واشف مرضانا وارحم موتانا وانصرنا على أعدائنا. اللهم سهل لنا الأمور وفرج الهموم ونفس الكروب واقض الحوائج. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ألف بين قلوبنا وارزقنا رزقا كثيرا طيبا بغير حساب. اللهم اجعلنا من الخير والصلاح، احفظنا واحفظ أولادنا بناتنا من كل سوء، واحفظنا من كل حسد وسحر عين وشياطين، إنك على كل شيء قدير، وارزقنا حج بيتك الحرام وزوار قبر نبيك عليه السلام. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. وشكرا جزيلا وبارك الله فيكم. Naronane maudu harimwa e partie numéro 2 ya Mtrume Swalih. Rero hayapvo ngeridjo undjia harimwa miracle za mitrume wandrwadje.